Góðan daginn. Ég bið ykkur að fá okkur sæti svo við getum byrjað. Við erum með mjög stífa dagskrá hérna í dag. Heyrist ekki örugglega í mér? Takk fyrir. En góðan daginn og verið velkomin öll. Ég bið ykkur hjartalega velkomin á Ársfund Fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins. Fundurinn haldinn í samstarfi við Norræna tengslanett nám fullorðinna. Ég heiti Einar Þórðarsson og sérfræðingur í fjármála- og efnahagsráðuneytinu og Við erum innihaldsríka dagskrá og snarpa sem við fáum að sjá hér. Við ætlum að fá innsýn í hlutverk framhaldsfræðslunnar, stöðu mála varðandi endurskoðun laga um framhaldsfræðslu og síðan erum við svo einstaklega heppin að hafa með okkur 2 erlenda sérfræðinga sem ætla að veita okkur innsýn í stöðu mála í Svíþjóð og Noregi. Og þá mun Jón Torfi Jónasson stýra pallborðsumræðu með góðu fólki og loks endum við daginn með því að það verða veittar viðurkenningar til fyrirmyndar í námi fullorðinna á vettvangi framhaldsfræðslunnar, 5. stoðar menntakerfisins. Við gerum ráð fyrir að ljúka fundi hérna 13:45. Herðu, nú bara þessi vanalega tilkynning, vinsamlega slökkva á farsífum með allan að taka hljóðið og svo skulum við bara láta fara vel okkur og njóta og að gera líka nýta tækifærið og spjallaði fólkinn í hádegishlénu og einnig eftir fundin. En fyrst á dagskrá ávarp Guðmundar Inga Guðbrandssonar, félags- og vinnumarkaðsráðherra. Og hann ætlar að tala við okkur upptöku og nú skulum við sjá hvort ég komi henni á stað. Kæru gestir á Ársfundi Fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins. Til hamingju með ársfundin ykkar og þessa áhugaverðu dagskrá sem hér framundan. Rík af reynslu, lærum hvert af öðru, sem yfirskrift þessa fundar, eru kröftug orð sem lýsa bæði stolti af þeirri reynslu sem við höfum, en leið þeirri auðmýkt að við getum alltaf gert betur og lært hvert af öðru. Og við þurfum svo sannarlega á því að halda í dag í síbreytilegri tilveru dagsins að þora að endurmeta þær leiðir í þjálfun og menntun með inngildingu að leiðarljósi. Það að læra hvert af öðru það sem við erum að gera í mínu ráðuneyti í tengslum við margs konar endurskoðunar og stefnumótandi verkefni og þar á meðal endurskoðun á framhaldsfræðslukerfinu og lögum um framhaldsfræðslu frá 2010. En við erum einnig með í gangi fleiri stór verkefni sem öll tengjast og þurfa að spila vel saman. Þar get ég nefnt heildarendurskoðun á málefnum innflytjenda, þingsályktunartillögu aðgerðaráætlun þjónustu við eldra fólk sem var samþykkt á þinginu í fyrra og gengur undir nafninu Gott að eldast. Og ég vil líka nefna landsáætlun innleiðingu samnings Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks sem nýkomin í samráðsgátt og svo heildarendurskoðun á endurhæfingar- og örorkulífeyriskerfinu. Í þingsályktun sem menningar- og viðskiptaráðherra leggur brátt fram á Alþingi aðgerðaáætlun í málefnum íslenskrar tungu eru 5 aðgerðir af 19 sem á ábyrgð ráðuneytisins hjá mér. Og þær eru aðgerð starfstengt íslenskunám fyrir innflytjendur samhliða vinnu. Það aðgerð bætt gæði íslensku kennslu fyrir innflytjendur. Það aðgerð samþættingu íslensku og erlendra móðurmála og fagtengdum grunnnámskeiðum starfsfólks, svo sem í heilbrigðis-, félags- og umönnunargreinum. Það aðgerð íslensku handa öllum og það aðgerð starfsþróun og hæfni þeirra sem að kenna íslensku sem annað mál. Tungumálið lykillinn á samfélaginu og íslenska sem annað mál fyrir innflytjendum finnst mér að eigi að geta farið fram á vinnutíma og á kostnað atvinnurekanda sem sjálfsögð fjárfesting í mannauði. Og þessar aðgerðir sem ég nefni hérna úr þingsályktunartillögu menningar- og viðskiptaráðherra munu skipta mjög miklu máli fyrir áframhaldandi vinnu okkar þegar það kemur að íslensku sem annað mál. Ég vil líka leggja sérstaka áherslu á að framhaldsfræðsla nái enn betur utan fatlað fólk. Og í kafla menntun og atvinnu í landsáætluninni sem ég nefndi hér áðan og við vorum að setja í samráðsgátt eru
allt í allt 11 aðgerðir undir menntunar- og atvinnukaflanum, þar af 9 aðgerðir frá starfshópi aukin náms- og starfstækifæri sem ég skipaði í samráði við Háskóla iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og mennta- og barnamálaráðherra í lok árs 2022 og örugglega einhver ykkar hafa komið að þeirri vinnu líka. Þessar aðgerðir sem ég hér nefni sérstaklega miða því að auka aðgengi af fjölbreyttum tækifærum til menntunar og atvinnu án aðgreiningar í því skyni að fatlað fólk geti tekið fullan þátt í námi og á vinnumarkaði á eigin forsendum. Og þetta skiptir gríðarlega miklu máli fyrir fatlað fólk. Við vitum það að fatlað fólk nýtur ekki sömu tækifæra, hvorki til náms né atvinnu eins og ófatlað fólk gerir og það er einfaldlega ósanngjarnt og því þurfum við að breyta. Mig langar að nefna eina af þessum aðgerðum sérstaklega. Það er aðgerð aukið samstarf Fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins og Fjölmenntar. En í 27. grein samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks er kveðið á að aðildarríki viðurkenni rétt fatlaðs fólks til jafns við aðra til vinnu. Og í því felst meðal annars að gera fötluðu fólki kleift að hafa árangursríkan aðgang að starfs- og símenntun. Í þessari aðgerð að þar er lagt til að efla samstarf Fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins, Fjölmenntar, fræðsluaðila sem fá úthlutað úr fræðslusjóði og Vinnumálastofnunar til að tengja saman verkfæri þeirra og gera kerfin skilvirkari fyrir fatlað fólk. Og með því að auka ofangreint samstarf má gefa þeim einstaklingum sem ekki hafa lokið námi frá framhaldsskóla tækifæri til að afla sér menntunar eða bæta stöðu sína á vinnumarkaði. Þessum verkefnum eins og öðrum mætum við að sjálfsögðu með opnum huga og með það að leiðarljósi að bæta þjónustu við fólk og leggja grunn að því að á Íslandi bjóðist öllum tækifæri til náms og stuðnings og það leggur grunn að enn betra og réttlátara samfélagi. Þannig hefur það verið með endurskoðunarverkefni í framhaldsfræðslunni sem að Berglind Rós Magnúsdóttir formaður samstarfshópsins mun segja ykkur betur frá á eftir. Þar 25 hagsmunaaðilar sem að vinna í þeim hópi. Hópurinn að skrifa grænbók þar sem að staða málaflokksins teiknuð upp og lykilþættir í væntanlegri stefnu settir fram til umræðu. Og þessi atriði verða síðan rædd í starfshópnum og koma til almennar umræðu í gegnum samráðsgátt stjórnvalda og mynda má segja grunn fyrir svokallaða hvítbókarvinnu sem á að njörva betur niður stefnu til framtíðar og leita verður auðvitað eftir ráðgjöf síðan frá samstarfshópnum þegar kemur að gerð nýs frumvarps framhaldsfræðsluna. Þannig að verkefnin hérna eru mörg og spennandi og ég hlakka til að sjá vinnuna við þessi stefnumótandi atriði, sjá okkur taka þá vinnu áfram. Það að endurskoða framhaldsfræðsluna eitt þeirra verkefna sem var sett fram í sáttmála ríkisstjórnarinnar stjórnarsamstarfið. Það hefur oft verið bent á agnúa við framkvæmd laganna og sagt að kerfið þykja flókið og það verði að geta mætt breytingum meðal annars vegna tækni- og loftslagsbreytinga. Við getum nefnt líka vegna fleiri innflytjenda og sem að snýra þátttöku fatlaðs fólks í framhaldsfræðslunni. Að auki að þá eru þeir hópar sem að sækja sér framhaldsfræðslu, þeir virðast vera, kannski má segja á mikilli hreyfingu, innflytjendu og flóttafólki fjölga mikið, það eru stórar kynslóðir að eldast sem verða virkar í ævinámi og það þarf að mæta eftirspurn atvinnulífs eftir fólki og eftirspurn fólks eftir námi og störfum. Í ofanálag að verða einhvers konar, má kannski segja, mennta- eða lífstílsbreyting með tilkomu gervigreindar og sjálfvirknivæðingar þar sem líklega verður hægt að læra allt annar staðar og kannski með öðrum hætti. Þannig að öll þessi opnun og endalausu möguleika kalla á að við lærum á umhverfi okkar og verðum þar skapandi gerendur leið og við kunnum að lesa umhverfi okkar á gagnrýninn og greinandi hátt. Og allt þetta getum við lært hvert af öðru í alls konar aðstæðum sem að leyfa námi að gerast og hæfileikum að njóta sín. Þannig ég segi bara að lokum, eigið þið góðan dag þar sem að vonandi lærið þið ríkulega hvert af öðru og við sjáumst.
Já, við þökkum ráðherra kærlega fyrir þetta innlegg í umræðuna. En næst ætlum við að fá að heyra frá May-Britt Hjördís Briem, sem stjórnarformaður Fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins og lögmaður hjá samtökum atvinnulífsins. Hennar erindi heitir Færnimat til framtíðar. Gjör svo vel, May-Britt. Fundastjóri og kæru fundagestir. Mér langar aðeins áður en að ég fer í efni svona yfirskrift þessa erindis að fjalla færnimat til framtíðar að rifja aðeins upp forsöguna og þann grunn sem að fræðslumiðstöðin byggir á. Fræðslumiðstöð atvinnulífsins var stofnuð í árslok 2002 af Alþýðusambandi Íslands og samtökum atvinnulífsins með það að markmiði að vera vettvangur bætta menntun og möguleika einstaklinga á vinnumarkaði með litla grunnmenntun, innflytjendur og sambærilega hópa. Og það mikilvægt að hafa það í huga að þetta framtak kom í kjölfar kjarasamninga á almennum vinnumarkaði. Þar sem að þáverandi ríkisstjórn Íslands samþykkti yfirlýsingu að efla starfsmenntun í atvinnulífinu í samstarfi við ASÍ og SA. Og í yfirlýsingunni þá var lögð áhersla á samvinnu allra aðila eflingu starfsfræðslu í atvinnulífinu, að auka framboðið á henni og þróa nýjar námsleiðir, en einnig var lögð áhersla á að tryggja starfsemina. Og Fræðslumiðstöð atvinnulífsins hefur frá árinu 2003 starfað á grundvelli þjónustusamnings við stjórnvöld, eða við menntamálaráðuneytið, en mitt ár 2003 þá undirrituðu menntamálaráðherra og formenn ASÍ og SA þennan þjónustusamning á grundvelli fyrrnefndrar yfirlýsingar. Og Fræðslumiðstöðinni var þar með falin ábyrgð og þróun á verkfærum og verkefnum sem tilgreind eru í samningnum, til að mynda stuðla að aukinni fræðslu fyrir einstaklinga á vinnumarkaði sem eru með litla grunnmenntun, innflytjendur og sambærilega hópa eins og ég nefndi áðan að væru aðalverkefnin. Nú árið 2010 þá bættust við í eigendahópinn BSRB, Samband íslenskra sveitarfélaga og fjármálaráðuneytið, og þetta var meðal annars gert, og mig langar að undirstrika þetta til þess að sýna fram á það að Fræðslumiðstöð atvinnulífsins þjónar öllum vinnumarkaðnum. Og þessi aðkoma þessara samtaka styrkti grunninn að starfsemi Fræðslumiðstöðvarinnar og auðvitað í kjölfarið þá jókst víðtækt samráð. Og það þannig óhætt að segja að Fræðslumiðstöð atvinnulífsins sé öflugur samstarfsvettvangur. ASÍ, SA, BSRB, fjármála- og efnahagsráðuneytisins og Samband íslenskra sveitarfélaga fullorðins- og starfsmenntun á íslensku vinnumarkaði og með þjónustusamningi við stjórnvöld eins konar þríhliða samstarf að ræða. Nú, sameiginlegur skilningur aðila undanfarin ár á mikilvægi menntunar í atvinnulífinu hefur dafnað í skjóli vissunar ábata allra aðila af þessu samstarfi í málaflokknum. Og hvaða sameiginlega ábata er ég að vísa hér til? Jú, mat á hæfni treystir stöðu starfsfólks á vinnumarkaði. Það verður verðmætara. Og verðmæti og gæði framleiddra vara, það eykst líka, og mat á hæfni valdeflir starfsfólk og eflir samkeppnishæfni fyrirtækja og atvinnugreina og þar með samfélagsins og landsins. Og þetta finnst mér mjög mikilvægt að draga fram, af því þennan sameiginlega ávinning og þetta góða samstarf. Og með lögum framhaldsfræðslu frá árinu 2010, sem eru í gildi núna og í endurskoðun, þá var settur rammi þessa 5. stoð menntakerfisins. Og markmið núgildandi laga meðal annars að stuðla að því að einstaklingar geti eflt starfshæfni sína, en einnig að mæta þurfi þörfum atvinnulífsins fyrir aukna þekkingu með því að efla hæfni starfsfólks og menntunarstig almennt í landinu. Í greinargerð með núgildandi lögum, og mér gaman að draga þetta fram, framhaldsfræðsluna, þá sérstaklega vísa til árangursríks samstarfs ASÍ og SA í fræðslumálum, sem hafa í samstarfi við stjórnvöld staðið fyrir rekstri Fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins, og það var talið af öllum aðilum að þetta samstarf hafi gengið einstaklega vel.
Og nú stendur yfir endurskoðun, eins og hefur komið hér fram í fyrri erindi, endurskoðun á lögum framhaldsfræðslu og eigendur fræðslumiðstöðvarinnar leggja sjálfsögðu áherslu á það að verði staðið vörð það góða starf sem unnið hefur verið síðastliðin 20 ár og að samráð skuli vera haft við heildarsamtök launafólks og atvinnurekanda framkvæmd og framtíð framhaldsfræðslunnar. Það er mikilvægt að stjórnvöld skilji mikilvægi þess og stuðla því að þróaðar séu sérstakar námsleiðir fyrir fólk sem stendur fyrir utan formlega skólakerfið, formlega menntakerfið og að ræða stóran hóp fólks sem hefur aflað sér þekkingar og færni á vinnumarkaðnum. Þetta svo kallaður markhópur fræðslumiðstöðvarinnar og stærsti hluti markhópsins fólk sem í starfi eða 62% af hópnum. Og við erum hér að tala vinnandi fólk sem hefur öðlast mikla hæfni og mikla reynslu í störfum sínum sem mikil þörf á að meta og staðfesta. Ráðherra kom inn á það í sinni ræðu að huga þurfi sérstaklega innflytjendum og fólki með skerta starfsgetu og ég tek svo sannarlega undir það en við megum heldur ekki missa sjónar á því að stærsti hluti markhópsins vinnandi fólk og sjálfsögðu þessir hópar líka þar á meðal en við erum að horfa á fólk sem í vinnu, sem með langa starfsreynslu jafnvel og með hæfni sem þarf að meta og staðfesta. Fræðslu- og símenntunarmiðstöðvarnar sem eru starfandi í öllum landshlutum eru helstu samstarfsaðilar fræðslumiðstöðvarinnar og þær hafa boðið upp á námsleiðir sem eru þróaðar af fræðslumiðstöðinni og ráðgjafar hafa verið ráðnir í fræðslu- og símenntunarmiðstöðvarnar til að sinna markhópnum sérstaklega og aðlaga sig að þörfum mismunandi hópa. Og námsleiðirnar og verkfærin eru þannig þróuð hjá fræðslumiðstöðinni en framkvæmd menntunar fer svo fram út á feltinu, út á víðsvegar land í samvinnu við fræðslu miðstöðvarnar og svo líka náttúrulega fræðsla á vinnustöðunum sjálfum. Og ég legg því áherslu á mikilvægi þess að það þurfi að tryggja fjármögnun. Nauðsynlegt að sjóðakerfi framhaldsfræðslunnar sé öflugt og aðgengilegt og að fjárframlög til hins óformlega menntakerfis séu nægileg til þess að standa undir framsæknu starfi fræðslusetra og símenntunarmiðstöðva og fræðslumiðstöðinni sjálfri. Ekki síst í ljósi þess að starfstengd fræðsla og staðfesting á hæfni sem fólk aflar sér á vinnumarkaði og utan formlegs menntakerfis, hún verður sífellt mikilvægari með hverju árinu sem líður. Tæknivæðingin að krefjast þess að störfin að breytast og hæfnin að breytast, hæfniþörfin að breytast og þetta allt að gerast miklu hraðar heldur en formlega menntakerfi getur nokkuð tíman haldið í við. Og mér langar aðeins að draga fram og líta á stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar og þar kemur skýrt fram að tryggja skuli að framhaldsfræðslukerfi sé í stakk búið til að takast á við samfélagsþróun, meðal annars vegna loftslagsbreytinga og tæknivæðingar og vinnumarkaði og ég sannfærð að það sé best gert með öflugu samstarfi aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda hvað þetta varðar. Og eins og ég nefndi áðan, þá eru núverandi lög framhaldsfræðslu, þau eru rammi utan þessa 5. stoð menntakerfisins og það á að miða framhaldsfræðsluna við þarfir einstaklinga til virkrar þátttöku og í samfélaginu og líka við þarfir fyrirtækja og atvinnulífsins. Að jafnaði þá skal námsframboðinu háttað þannig að hægt sé að leggja stund á nám samhliða atvinnuþátttöku. Markmið framhaldsfræðslunnar fléttast saman við markhópana og gengur út á það, eins og ég svolítið náttúrulega bara ítreka það að veita einstaklingum með stutta skólagöngu að baki aukin tækifæri til virkrar þátttöku í samfélaginu og líka veita einstaklingum á vinnumarkaði með stutta formlega skólagöngu að baki viðeigandi námstækifæri og auðvelda þeim að hefja nám að nýju og að veita einstaklingum sem búa við skerta möguleika til náms eða atvinnuþátttöku framhaldsfræðslu þar sem tekið mið af ójafnri stöðu þeirra og hæfni. Og lögin, takið eftir, gera áskilnað að samráð skuli haft við heildarsamtök launafólks og atvinnurekanda framkvæmd framhaldsfræðslunar. Samtal við atvinnulíf þarfir og áherslur grunnur að árangri.
Þarfagreiningu best farið í höndum atvinnulífsins sjálfs og hún mikilvæg til að geta brugðist hratt við breytingum. Starfstengd fræðsla og staðfesting á hæfni sem fólk að afla sér í vinnunni verður sífellt mikilvægari eins og ég minntist á áðan og það ljóst að tæknivæðingin að krefjast þess að við séum að bregðast svolítið hratt við. Og verkfærin þarf að þróa í takt við þarfirnar. Það þarf að kortleggja störf, rýna hæfniskröfur starfa, styðjast við íslenska hafniramman sem eykur gagnsæi innan menntakerfa og getur nýst tenging milli formlegs og óformlegs náms. Það þarf að leggja áherslu á að menntun eigi sér ekki einungis stað innan formlegs skólakerfis, að einstaklingar sem stunda nám á vegum framhaldsfræðsluaðila hjá símenntunarmiðstöðvum á vettvangi óháðra fræðsluaðila. Það líka menntun. Nám og uppbygging hæfni og aukinnar þekkingar á sér einnig stað á vinnustöðunum eins og ég nefndi áðan og bara í atvinnulífinu öllu. Og miðað við að hægt sé að tengja allt nám sem hefur skilgreind námslok óháð því hvar það fer fram við hæfniþref eins og íslenska hæfnirammans og auðvelda samanburð við menntakerfi annarra þjóða. Stærsti markhópur fræðslumiðstöðvar í starfi 62% eins og ég sagði áðan. Hluti af markhópnum tímabundið án starfs og í atvinnuleit eða ekki á vinnumarkaði. Við erum að tala marglaga hópa hvað varðar kyn, aldur, reynslu, þjóðerni og búsetu og það í raun hægt að segja að aðferðafræði og nálgunin sé miðuð við þarfir fullorðinna en verkfærin séu aðlöga mismunandi þörfum mismunandi hópa og verkfærin eins og við þekkjum eru námsleiðir og raunfærnimat og ráðgjöf og fagbréfin. Á vinnumarkaði sem tekur örum breytingum mikilvægt að færni til starfa sé sýnileg og staðfest. Með raunfærnimati eru tvær leiðir færar. Fyrri snýr að færni starfsfólk sé metin út frá hæfniviðmiðum starfs eins og ég búin að vera fjalla og í framhaldi fer það fram þjálfun og fræðsla sem tekur mið af niðurstöðum matsins. Þegar öllum hæfniviðmiðum starfsins náð færnin staðfest með fagbréfi atvinnulífsins fyrir viðkomandi starf og í því felst að sjálfsögðu mikill ávinningur bæði fyrir fyrirtæki eða stofnun og starfsfólki sjálft. Fagbréf atvinnulífsins byggja á samstarfi fyrirtæki og stofnana og starfsfólks þess og það þarf þess vegna traust að ríkja og markmið verkefnanna þarf að vera skýrt. Fræðslumiðstöðin hún að votta jafnframt að réttri aðferðafræði hafi verið beitt við framkvæmd mats og starfsþjálfunar og það gaman að segja frá því að fagbréf atvinnulífsins eru svo sannarlega á flugi þessi missurinn og mikill áhugi á þeim og framkvæmd þeirra út í atvinnulífinu og hjá fyrirtækjum og stofnunum. Síðari leiðin náttúrulega eins og þið þekkið í raunfærnimatinu að færnin sé metin á móti námskrám framhaldsskóla og loknu raunfærnimati á móti námskrám þá eru metnir áfangar og áfangar skráðir þátttakandi líkur þeim áfengum sem ekki voru metnir í skóla. Við stöndum frammi fyrir því að starfstengd fræðsla og staðfesting á hæfni sem að fólk aflar sér á vinnumarkaðnum en fyrir utan formlegt menntakerfi verður mikilvægari með hverju árinu. Og ráðherra minntist bæði á, eins og ég nefndi áðan, á stöðu fullorðinna innflytjenda í framhaldsfræðslu og fólk með skerta starfsgetu og það mjög mikilvægt að aðlaga þessi verkfæri sem þegar eru til og eru notuð og hafa verið þróuð af fræðslumiðstöðinni til þess að styðja við þá hópa. Til dæmis til inngildingar, þar sem það ljóst að vinnumarkaður framtíðarinnar þarf svo sannarlega á innflytjendum að halda til þess að koma hér og vinna og búa og starfa og vera hluti af okkar samfélagi. Og það mikilvægt að það sé hægt að meta hæfni og reynslu þeirra sem hingað koma en eru kannski bara með stutta formlega menntun. En á móti kemur líka að íslensk stjórnvöld þau verða náttúrulega að tryggja það að þeir sem koma hingað og eru með formlega menntun sé metin svo þau fái hér starfi hæfi en rannsóknir sýna að hérlendis þá fái innflytjendur ekki störf í samræmi við menntun sína og starfa frekar í láglaunastörfum eða hafa lægri tekjur en innflytjendur
og eru sjaldnar í stjórnendastöðum. Svo ég legg áherslu á það að þetta sé tryggt að þeir sem þó koma hingað og við erum með hátt hlutfall innflytjenda sem með formlega menntun, að hún sé metin hér. En við þurfum líka, og það eru verkfærin okkar, það að meta þá sem eru ekki kannski með þessa formlegu menntun heldur eru með hæfni sem þeir hafa öðlast í atvinnulífinu. Nú í ár er árhæfni í Evrópu og það mikil áhersla einmitt á að meta hæfni fólks sem með litla formlega menntun. Það eru 3 meginskref lögð þar til grundvallar og þau ríma við starf fræðslumiðstöðvarinnar sem eru náttúrulega alveg brilljant. Og fyrst má þá nefna þessa kortlagningu starfa kortlagningu á hæfni. Það felst tækifæri í því fyrir fullorðna til að draga fram færni sína og skilgreina leiðir til hæfniþróunar. Í öðru lagi þá að þróa námsleiðir, að áhersla á það og auka aðgengi að námi og þjálfun í takt við skilgreinda þarfir einstaklinga. Nú áhersla á að efla læsi, talnalæsi, stafræna hæfni og framþróun í átt af vottun. Það er sem sagt allt gert í takt við þarfir atvinnulífsins og endingu raunfærnimatið. Og vottun, það er tækifæri til þess að fá núverandi færni metta og viðurkennda. Og mér langar bara að enda þetta á því að segja að við hjá fræðslumiðstöðinni, að fræðslumiðstöðin hefur verið leiðandi í þróun og nýsköpun á sviði fullorðinsfræðslu og framhaldsfræðslu og hlutverk fræðslumiðstöðarinnar er að efla framboð á námstækifærum fyrir fólk á vinnumarkaði og sem með litla formlega menntun. Nú hlutverk og ábyrgð til framtíðar er að tryggja mat á hæfni, þekkingu og nýsköpun á vinnumarkaði og hún verði áfram í samræmi við þarfir atvinnulífsins. Og ég tel á því hagnist bæði starfsfólk og atvinnulífið og þar með samfélagið í heild sinni. Og við erum öll hérna, við erum rík af reynslunni eins og yfirskrift þessa fundar og við eigum bara að halda áfram að læra hvert af öðru og vinna saman. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Maj-Britt. Eins og komið hefur fram hérna fyrir í dag, stendur yfir endurskoðun laga framhaldsfræðsluna. Berglind Rós Magnúsdóttir, prófessor við Háskóla Íslands, hefur leitt þá vinnu. Hún ætlar að segja okkur frá stöðu mála. Gjörðu svo vel, Berglind. Já, komið sæl og blessuð og takk fyrir að bjóða mér að koma og kynna þessa vinnu og já, eins og hefur komið fram, þá er ég prófessor á menntavísindasviði Háskóla Íslands og var svo heppin að fá þetta í hendurnar, þetta verkefni og við höfum semst verið að vinna frá því í janúar á þessu ári að þessu. En mér langaði til að byrja á því að varpa fram þessari mynd svona til þess að setja framhaldsfræðsluna aðeins í örlítið stærra samhengi og kannski líka jafnframt segja ykkur frá því að ég var sem sagt ráðgjafi menntamálaráðherra Katrínar Jakobsdóttur frá 2009 til 2011 akkurat þegar að verið var að móta lögin. Þau voru náttúrulega heilmikið mótuð þegar að Katrín kemur inn í ráðuneytið en það sem kannski breyttist eftir að hún kom var áherslan á að tryggja sem sagt fólki með skerta starfsgetu í aðkomu að málaflokknum. Og þannig að ég þekki sem sagt lögin frá þeim tíma og ég vil bara óska ykkur hér til hamingju með allt það sem hefur áunnist á þeim árum frá því að lögin voru samþykkt og gríðarlega margt gott og mikilvægt verið gert hér hjá ykkur. Nú af því ég fræðimaður og semst að kynna mér og nema menntastefnufræði og tekið þátt í rannsóknarhópum það. Það langar mér bara aðeins til þess að setja ykkur inn í ferli stefnumótunar eins og það hefur verið skilgreint sérstaklega kannski í Noregi og Svíþjóð. Og við höfum svona hægt og sígandi verið að taka upp þetta ferli. Það var til dæmis alls ekki þannig þegar ég var í ráðuneytinu
2009. Og það sem að yfirleitt gert, það sem sagt, það eru svokallaðir grænpappirar eða green papers sem eru þá ritaðir eða settir saman af sérfræðingum á sviðinu. Og það gjarnan fólk sem að kemur úr akademíunni eða eru sérfræðingar á tilteknum sviðum varða málefnið eins og framhaldsfræðslu að þessu leytinu til. Að því loknu eru þessir pappirar skoðaðir með hagsmunaaðilum eða stakeholders. En það sem við höfum hins vegar verið að gera núna að við erum að skrifa grænbókina með stakeholders eða semst með hagsmunaaðilunum innanborðs og þess vegna var gríðarlega mikilvægt að fá jafnframt þekkingu utanfrá, þannig að við settum á stað skýrslu, rannsóknir og úttektir til þess að aðstoða okkur við akkurat þetta ferli. Þannig að þessi 2 fyrstu skref þau eru svolítið svona, það mikil samlegð þarna á milli. Nú og svo það hvítpappirinn sem þá unnin yfirleitt af ráðuneytinu og svo fer það í endurskoðunarferli á þinginu eða semst umræðu, fer í gegnum nokkrar umræður þar og semst þá ég að meina frumvarpið sjálft sem að markast auðvitað af því sem að kemur fram í hvítpappir sem stefnumótunarplagg og meðan grænbókin ekki stefnumótunarplagg, heldur fyrst og fremst greining á valkostum og svo að lokum frumvarpið lagt fram og fær þessa umræðu eins og áður hefur komið fram og allir þekkja. Þannig að þetta prósessin sem að ég hef haft í rauninni til hliðsjónar og það má segja að allt þetta ár hafi farið í að safna gögnum fyrir grænbók og það sem að við höfum lagt mikla áherslu á, það að byggja stefnumótunina á gögnum og reyna svolítið að fara vítt yfir og ná utan málaflokkin. Og það sem að hefur komið fram í rannsóknum á stefnumótun meðal annars hérlendis að það frekar fá stefnuskjöl menntamál í Íslandi sem til dæmis bara með heimildaskrá. Þannig að það sé alveg ljóst hvaðan þekkingin kemur. En það hins vegar mikið gefið út af skýrslum en það frekar ógagnsætt hvernig eða hvort þær eru nýttar í sjálfa stefnumótun af því það ekki heimildaskrá. Og stundum það, ég þekki alveg dæmi að það kannski heilu og hálfu skýrslurnar nýttar en það ekki kannski beinlínis vísað í þær og svo framvegis. Þannig að það vantar alveg gríðarlega mikið hjá okkur hér heima gagnsæi í stefnumótun. Og þannig að það oft frekar óljóst hvaða raddir eða aðilar móta stefnu á Íslandi. Og ég bara mæli með þessi bók sem þarna, hún aðgengileg á netinu og þarna eru semst öll Norðurlöndin sem hafa tekið sér saman í þessum rannsóknarhópi og eru að rýna í mótun menntastefnu á öllum Norðurlöndunum, menntastefnu ríkisins eins og í þessu tilfelli. Nú og það svo líka annað sem yfirleitt algengt í svona stefnumótunarferli að það sem sagt hinir svokölluðu knowledge brokers eða þekkingarmiðlarar. Það bara mjög erfitt gjarnan bæði fyrir fræðimenn og aðra að koma þekkingu sinni áleiðis. Þannig að það yfirleitt aðrir aðilar, einhverja þekkingarveitur eða sem að sjá það. Það hins vegar alls ekki þannig á Íslandi. Þannig á Íslandi hins vegar fólk mjög gjarnan með marga hatta á höfði. Það eru stuttabóðleiðir og oft ekkert skriflegar, oft bara hringt. Og jafnvel eru settir saman starfshópar og svo eru kannski ýmsir aðilar sem mæta mjög lítið ekkert í starfshópana en koma kannski svona alveg í lokin af því þeir vita
að þeir geta haft sín áhrif með þeim hætti eða koma seinna inn í ferli og svo framvegis. Hins vegar markmiðið hér, það að öll sú þekking og viska sem í starfshópnum, að hún nýtist inn í þetta ferli. Þannig að það skiptir miklu máli að fólk beiti sér inn í starfshópnum sem að móta grænbókina og safna upplýsingum. Vegna þess að í starfshópnum sjálfum liggur og felst gríðarlega mikil þekking. En það sem ég vildi segja ykkur með þessari mynd að þekkingamiðlarinn oft prófessorinn sjálfur. Ég nefni bara Jón Tóra Jónasson hérna sem gott dæmi. Þar sem að hann hefur verið formaður fræðslusjóðs, hann hefur bæði verið hann hefur rauninni verið á öllum stöðum hérna. Hann hefur verið með mismunandi hatta. Þetta ekki rétt hjá mér? Já. Þetta sést ekki annars staðar, erlendis, þetta fyrirkomulag. En þetta getur hins vegar verið mjög hentugt, rosalega próduktíft og við getum unnið hratt, enda sagði erindisbréfið í upphafi, ég held við áttum að hafa 2 mánuði til að gera þetta allt saman. Ég hins vegar bara, ykkur að segja, tók það ekki í mál. Einmitt af því að mér langaði til að reyna að fylgja þessu eftir með þessum hætti. Já, þannig að ég að reyna að láta ykkur átta ykkur á því hvernig þetta hugsað. Nú stefnan sem á að vinna, hún kom inn á þetta áðan, hvað stendur í stjórnarsáttmálanum, en það einmitt verið að tala þar loftslagsbreytingar og tæknivæðingu sérstaklega. Nú það eru fleiri stefnuskjöl sem hægt að rýna í, það menntastefna til 2030 og þar áherslan á að tryggja aðgengi fólks af menntun á öllum æviskeiðum, þá að styrkja náms- og starfsráðgjöfina og huga og að draga úr brotthvarfinu og styðja við atvinnuþátttökuna og það gerð krafa góða íslenskufærni. Þetta það sem kemur fram í menntastefnunni til 2030. Svo erum við með stjórnarsáttmálann, þar sem að sérstaklega fjallað að endurskoða framhaldsfræðslulögin. Það talað sjálfbærni og tæknivæðingu. Það talað mikilvægi þess að efla fagmennsku inn í skólakerfunum, fjölga fagfólki og netvæðingu náms, svo fátt eitt sé talið. Þannig að svo líka annað sem við þurfum að átta okkur á að það ekki bara eitt stefnuskjal í gangi, það eru fleiri og ekki bara einn menntamálaráðherra, þeir eru 3 og menningarmálaráðherra sem var að leggja til ályktun íslensku og eflingu hennar sem meira og minna með menntamarkmiðum í. Þannig að þá erum við í rauninni farin að tala 4. Þannig að þetta líka eitt af því sem að gerir þetta svolítið flókið. Og mikilvægt að sjálfsögðu að fá alla þessa ráðherra til að tala saman og í rauninni að þeir leggist á eitt á sömu sveif og vinni út frá þeim stefnuskjölum sem hafa verið lögð til grundvallar. Svo erum við með framtíðarskýrslur og það náttúrulega mjög mikil áhersla á að við áttum okkur á þeim ógnunum sem við stöndum frammi fyrir og þess vegna menntun til sjálfbærni þar gríðarlega fyrirferðarmikil. Eins mikið fjallað borgaravitund og mikilvægi þess að stuðla að því að allir samfélagsþegnar geti verið virkir í lýðræðinu, hvort sem það á við kosningar eða mótun samfélagsins. Og þetta á allt að fara í gegnum það sem kallað adult education eða fullorðinsfræðsla sem auðvitað tengist framhaldsfræðslunni. Huga á sérstaklega að jaðarhópum, það þarf að huga að markvissri inngildingu innflytjenda, það þarf að huga að vísindalæsi og gagnrýnu miðlalæsi vegna þess að við erum náttúrulega búin að fara í gegnum COVID þar sem við sáum einmitt mjög misgott vísindalæsi og hvaða afleiðingar það hafði á mörgum stöðum. Og svo tæknivæðinguna og fagmennskan og fagþróunin. Þannig við sjáum svona ákveðin þrástef
þarna allt í gegn. Og þessi atriði munu auðvitað hafa áhrif á námskrárnar sem verða þróaðar hjá ykkur og í öðrum skólastofnunum í framtíðinni. Og svo það skipunarbréfið sjálft þar sem reynt að kjarna þessi atriði og ég ætla svo sem ekki að fara nákvæmlega í gegnum þau. Þetta bara atriði sem við munum í rauninni gera grein fyrir í grænbókinni og stöðu þeirra. En af því að það var minnst á því hérna áðan að það væri mikilvægt að halda og styðja við þá styrkleika sem að pælust í kerfinu og það einmitt fyrsta markmiði hér. Það einmitt að greina styrkleika núverandi kerfis og draga fram leiðir til að festa í sessi og styðja frekar við þá þætti sem eru taldir til styrkleika framhaldsfræðslunnar. Þannig að þetta bara eitt af atriðunum sem við munum gera grein fyrir í grænbókinni. Nú þá eru komin að ferlinu og eins og ég sagði í upphafi þá settum við af stað 5 rannsóknarverkefni í janúar 2023 og þau hafa öll skilað sér í hús og það var bara að koma út í fréttatilkynning í gærkvöldi þessar skýrslur og þær eru semst allar aðgengilegar og þarna eru semst 3 rannsóknarstofnanir sem hafa komið að þessu, rannsóknarstofnun Háskólans á Akureyri með samfélög án aðgreiningar mat innflytjenda og eiginfærni í íslensku og svo það Ólöf Júlíusdóttir frá Félagsvísindastofnun sem vann úttekt á gæðamálum í íslenskukennslu fyrir fullorðið fólk með annað móðurmál en íslensku og í þriðja lagi það Nikolí Mósti sem jafnframt í starfshópnum sem skrifaði skýrslu greindi stefnu skjöl og rannsóknir á stöðu innflytjenda í kerfi framhaldsfræðslunnar eða fullorðinsfræðslunnar svona þegar maður horfir erlendis til. Nú svo það fullorðinsfræðsla á Íslandi greining á stefnu og rannsóknum sem að Hróbjartur Árnason vann fyrir Menntavísindastofnun og þar hann að fara yfir í rauninni þær rannsóknir sem hafa verið gerðar á íslenskum vettvangi framhaldsfræðslunnar og að skoða það með hliðsjón af þeim stefnum sem hafa verið lagðar til grundvallar. Nú, og svo í 5. lagi það skýrsla eftir Ásgeir Brynjar Torfason sem var í höndum Menntavísindastofnunar og heildarúttekt á starfsemi Fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins á tilteknu árabili. Og ég hvet ykkur til þess að kynna ykkur þetta en allar þessar skýrslur muni nýtast okkur í grænbókarvinnunni. Nú, svo gaman að segja frá því að við höfum haldið 14 fundi á þessu tæpa ári og á þeim hafa verið haldnar 22 styttri kynningar á hinum ýmsu málefnum varða framhaldsfræðsluna. Og hér nefni ég þá og það náttúrulega mjög margir af þessu fólki sem eru tilgreindir hér eru aðilar að starfshópnum sem eru sem sagt að vinna að grænbókinni. Ég setti það sem mikilvægt markmið að öll sú þekking og viska sem býr í þessum starfshópi sem náttúrulega búið að vinna á vettvangi framhaldsfræðslunnar að hún einhvern veginn skilir sér sem best inn í grænbókina og svo fengum við jafnframt fleiri utanaðkomandi eins og þau sem gerðu skýrslurnar og við fengum líka Guðbjörgu Vilhjálmsdóttur prófessor til að ræða við okkur nýlega grein sem hún hafði skrifað ungt verkafólk hér á Íslandi sem án formlegrar menntunar. Hermína Gunnþórs, prófessor við Háskólann á Akureyri, kom og kynnti yfirstandandi rannsókn sína á stöðu innflytjenda. Nú við fengum kynningar frá Fræðslumiðstöðinni, frá VIRK, frá Vinnumálastofnun, frá Síment. Haukur kom og kynnti fyrir okkur fagbréfin, Hildur Betti ræddi við okkur raunfærnimatið.
Og svo fengum við líka að vita þær aðrar skýrslur sem hafa verið unnar í ráðuneytinu varðandi málefni innflytjenda og málefni fatlaðra. Og já, þannig að þetta bara heilmikið. Það kannski rétt að segja í lokin frá heimsókn Ragnars Þórs Péturssonar sem fjallaði gervigreindina með okkur og hann náttúrulega lét okkur Huldu hafa grænbók sem var skrifuð af gervigreindinni eftir fundinn. Þannig að það var nú ekki lengi gert. Og þannig að það ýmislegt sem hægt að gera í þessum geira. Það sem þetta snýst það þekking leidd fram, umræðu starfshópsins þau gögn eru skráð og svo nýtt inn í grænbókarvinnuna og svo grænbókin skrifuð þar sem þessir ólíku valkostir eru reifaðir. Svo næstu skref eru bara fundir texta í grænbók og svo á vorin þá tökumst við á við hvítbók og þróun lagafrumvarps. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Berglind. Gefa okkur innsýn í þessa mikilvæga vinnu. Nú ætlum við að bjóða velkomin í pontu Elisabeth Bø frá Stofnun Háskólamenntunar og hæfni í Noregi. Elisabeth ráðgjafi í deild færniþróunar atvinnulífsins hjá stofnuninni. Hún starfaði áður við alþjóðasamskipti við Metropolitan Háskólann í Oslo og The British Council. Elisabeth mun kynna verkefni og verkfæri til að efla nám fullorðinna sem notuð hafa verið til að auka þátttöku í símenntun í Noregi. Welcome, Elisabeth. Thank you for being with us. The floor is yours. Hello, everyone. Thank you very much for that introduction, and hello to everyone watching the live stream as well. First of all, I would just like to say thank you very much for inviting me to your beautiful country, Iceland. It's very nice to be here, despite the very dramatic circumstances you have here ongoing in the town of Grindavik. I work at the Norwegian Directorate for Higher Education and Skills. I almost need to sort of look at the title to remember it in English. And I work in the Department for Working Life and Skills as a Senior Advisor. I'm here today to share with you some of the current developments going on in Norway. I'm going to talk about three parallel processes happening at the same time that are slightly separate but at the same time related to each other. And of course all of this is in the context of adult education provision and some quite major changes taking place in that area. We have a new completion reform and a new education act happening in 2024. Validation of prior learning, current systems are not sufficient to increase the capacity that we see is necessary. That is relevant to all the levels in our education system. And I also want to give you an example today of an initiative that's funded by the government, and that is quite a big program we're running that is very successful. And that's developing flexible and continuing education and opportunities for people in the working life. And that's called the Trade and Industry Program. First of all, I just want to give you a sort of a little backdrop to our current situation and what sort of the driving forces behind some of these changes we see as very necessary. We have a major and persistent skill shortage in many sectors in Norway. Some are really quite sort of urgent and red flags. We're a population of, we're about 5.5 million people in Norway now. This figure, 576,000 people, I mean, that number is people within the age group of 25 to 65, so within the age group of those that, you know, ideally would participate in working life, that have not completed upper secondary education. And we have, you know, more and more solid evidence that shows the consequences of not having completed your upper secondary education in Norway.
Almost half the people are sort of outside of work and outside of the education system, have not completed the upper secondary certificate. And of course, like many other countries as well, there are these sort of major underlying drivers like, demographics, digitalization, the green transition, and geopolitics that are really sort of all separately and combined affecting how we plan and prepare for the rapid changes. We have 1,000 people arriving from the Ukraine every week now in Norway. And, it's the local municipalities, the county municipalities that has to provide and facilitate nursery places, education, etc. So there really is a sort of, lots of urgent issues we need to address. So we need a massive need for new skills, reskilling and upskilling. And because the demographics shows that already from 2025, the number of young people entering higher education, becoming adults is significantly reducing. We need to look at how we mobilize and use our existing workforce, i.e. addressing our adult provision. So I'll start off by saying a little bit about the Completion Reform and our Revised Education Act and why the need for this. Because the last reform in this system was back in 1994, which is a long time ago now. And really, we're seeing far too high dropout rates, especially in vet provision, very low motivation, outdated ways of teaching and curriculums. And most importantly, for this context, the way and methods that adult provision is sort of taken care of is just not adapted to the adults' needs at all. And in Norway, we have the same legislation. So this picture here, the ny opplæringslov 2024, in Norway, we have the same legislative framework for young people and for adults. And that has been some of the problems that has been addressed in this new Education Act, where the adult provision is dealt with separately from how young people's provision is looked after. So some of the changes that are taking place is that today there is lots of sort of regulations as to who's entitled to complete their adult education, who's entitled to get access to it. There are lots of sort of requirements to that. So all of that is being removed. Everyone's entitled to free adult education at this upper secondary level, and you can spend as long as you need to complete it. Today, there's a time limit. So if you haven't completed within that time limit, you lose your right and you need to sort of pay for it privately. There is also, because there are so many professions and so many professional fagbrev, as we call them, the fagbrev, that become out of date, or, things are changing so fast in the labor market, people need new fagbrevs. So now there's a new right as well to take a new fagbrev. And as many as you like, really. It's all opening up. No more sort of restrictions. And significantly, there's a whole new way of thinking about adult provision, a whole new way of teaching adults. And that's introducing a modularized curriculum in in VET, vocational education and training. And that's really a major sort of shift, and it's taken some time, but it's been a sort of a long battle for a lot of committed people to sort of the whole adult provision sector. And that's really just taking into account that adults have very different needs from young people, both in the way we learn and how we live our lives. Life happens, people have children, people have things happening in their lives. That means that they sometimes have to stop, but now sort of getting in and out of the system will not have as big consequences as it has previously. Also, validation of prior learning is sort of the cornerstone, the essential sort of building block of this new model, because it's based on the recognition that all adults have something that needs to be validated and built upon, so that you don't need to sit in sort of old systems where you spend 4 or 5 or longer years in order to complete. It's an ongoing lifelong learning issue for me to have less text on slides. So
I'm not going to read all of this, but you can look at these slides afterwards for those of you who are interested. But I just wanted to try and sort of set up the differences between the modularized or the adult version of the upper secondary system and the current one. So in the ordinary system, young people spend 2 years in school where you get all your theoretical subjects and all your theoretical bases, and then you spend 2 years as an apprentice. With the modularized system, it's much more sort of flexible. It's not just based on modules, but you start your learning in working life. And especially for the people in this system who are often immigrants, learning whilst doing, you're placed in the workplace, and it's the teachers that have to come out from the schools and adapt the teaching in your subjects to your practice in the workplace. And that's, this is a sort of ongoing process, but for traditional teachers, this is a huge shift as well. So there's really a major sort of, mindset change that needs to take place here. And of course, the validation of prior learning is then integrated into this model. I've just included this in order for you to sort of visualize what this looks like. So modularized, the curricula is broken into smaller modules. Each module, you're given a certificate and a pass. If you drop out and you come back, you just put right back into the system where you are. Validation of prior learning is obviously built into this and very central, because when you're in the workplace, it's easier to do the validation of prior learning as well, because it's easier for the assessors to see what skills and competences you're actually bringing with you. So, this is a sort of big shift in adult education provision at this level. And of course, the final vocational exam, that final exam that leads to you acquiring your fagbrev, is the same in the system for adults and for young people. This new system that is modularized is for everyone from 19 years onwards. The current system draws a line at 25 years, but the new law is from 19 years. So that means that anyone really from 19 onwards can choose which system they want to follow. So having said that, this system is very much based on the whole sort of validation of prior learning systems being in place. In Norway, when we talk about validation of prior learning, we're talking about validation of prior learning. I must start using the VPL. We're talking about that within the formal education systems. We have this very sort of strong belief in Norway that we need to fix our formal education system and adapt the formal system to the needs for those diverse groups that keeps coming into it and make it work better. So validation of prior learning exists within all levels in the formal system. Today I'll focus on, within my time here, the upper secondary system and also higher education. But it's interesting, upper secondary education, I mean, the level below upper secondary education, which is also undergoing some huge changes. Today, validation of prior learning is not something that you're entitled to at that level, but with the new Education Act, they're introducing the right at that level as well. And I also have to say, VPL is something that's becoming more and more into policy in Norway, especially for immigration issues. We see a huge sort of importance being placed on it, which is really very nice for those of us who work with VPL to see it being such a hot topic in the debate. So in the system of upper secondary education, it's the county municipalities that are responsible and school owners at that level, which also means they have to provide for adult education. So by law, all adults are entitled to education. Those who are entitled to education are also entitled to have a validation of prior learning done. We know from existing research that there are huge issues
relating to how the different municipalities implement and practice and organize VPL. So because of that, the Ministry of Education and Research gave us an official assignment that we have worked on this year. We are a working group within the directorate that I'm actually in charge of. And we have conducted 33 interviews with people in all the county municipalities in Norway to really try and get to the bottom of sort of what the main issues are when it comes to sort of, implementing and delivering validation of the system of validation of prior learning. And, in Norway, we're very sort of concerned with the decentralized structure, and there's very different, varied demographics, etc. So everyone's sort of entitled to and should be able to organize it accordingly to how they need to because of all their local conditions. But there is a huge problem in sort of different interpretations and huge variations in how this is currently done. And of course, bearing in mind the new model that's coming into place in August 2024, there is some urgency to be sort of, we need to look at how we create a more sort of efficient and sort of similar practice across all the county municipalities. We also found that there is some lack of clarity of ownership of the system, both at national and local level. And some of that has to do with the fact that, we as a directorate are responsible for sort of developing a lot of systems and organizations. And then there is another directorate that sits with the legislation. So for the various municipalities and county municipalities, those lines of ownership is not always clear. So what happens in terms of that official study is that we are working on the report with all our findings, and we are asked to make some key recommendations to the ministry by the end of this year. And then it's up to the ministry to decide what actions they see necessary to take. But we expect, we haven't concluded yet, but we see there is a huge need for some major sort of initiatives to be made in order to get the validation of prior learning system rigged to meet all the changes that's happening at this level. I'm moving quickly on to higher education, and the reason why I've chosen the other area, for example, to be higher education is because, as I will talk about next, the trade and industry program, we at the directorate are getting quite a lot of funding from the ministry to make these programs, to make continuing education and to make flexible programs available for the workforce. So, of course, some of those courses are at universities and higher education colleges. And in Norway, we have by law, you are entitled to have access to university-level education if you are 25 years and you have relevant experience. And this is a system that is implemented in law, and it is something that all the higher education sector should be using. But the numbers are just shockingly low. And, it's obviously a huge problem, and there's lots of funding going into the sector to provide flexible and available courses, but then there is a problem with access for a lot of people. And it is quite bizarre when people sort of in their 40s, 50s, that have 20 years of relevant work experience are not getting access to do these short sort of courses because they don't have the general certificate of upper secondary education from when they were 18. It's like sometimes it's even hard to sort of go back and find those documents. But the sector is very sort of concerned with, looking at your general certificate of upper secondary education, regardless of how many years of work experience you have. So we are leaning on a NOU, which is a sort of norsk offentlig utredning, which I think is a similar word maybe that you have here, which is an official report that we know the Ministry of Education is very concerned with looking at admission system. Like I said, there is a reduction in number of young people entering the system, so we need to look at how to make education at this level available and accessible to people in the workforce as well.
So the recommendations of this document was that that this system of access via sort of validation of prior learning must continue, especially to include all those groups that we know need continuing education provision. So the Ministry of Education was advised to look at initiatives that will increase the use of EPL at this level. And of course, in our directorate, we were very happy to hear this recommendation, and we jumped on that. And we have made a proposal and a suggestion to the ministry that they centralize the VPL process at this level and place it within our directorate, because we have a unit in our directorate that is already working on a system of documenting the papers for immigrants that come to Norway who don't have their documents with them, but they have higher education from their home countries. So we have an interview-based unit in our directorate that is actually working to using methods that is very similar to VPL methods. So that's an initiative from us, from our directorate to the ministry. It remains to be seen what will happen, but there is a white paper coming out in the spring. So we're hopeful that some measures will be taken there as well to do this. So the trade and industry programs, these are sectorial programs for lifelong learning in the workplace. And the main goals here is to make educational programs that are flexible enough for people in the workplace to actually complete them. And not just to sort of start and then just see that it's too overwhelming. So to get funding to provide within this trade and industry program, the programs really need to be tailored to suit those in the workplace. All programs, I mean, all courses in this program are free to the users. And in terms of the sort of the providers, the aim here is to give them the sort of seeding money, to give them funds to develop and create these lifelong learning programs. The target group, I'm looking at the time, I'll be quick. The target group for this program is employees, is those who are made redundant, unemployed in industries with a particular need for restructuring. I'm not going to read up all the sectors. You can see all the sectors here that are currently in the program. So they are 3-year programs, 3-year funding is given. We've just had 2 new programs, which is finance and ICT. How are the sector's needs for skills identified? I think this is what's quite interesting with this competency model. So it's the representatives from the industries, the employers' organizations, and the confederations of trade unions that act as a steering committee for each of the programs. So they are responsible for identifying the skills, not the education providers. So it's sort of turned around. And then the education providers, they have to secure partnerships with the business community in order to really make the offers that they're developing specific and relevant to the work life, so that it's not the education providers sort of, setting the agenda. It's really sort of turned around. And that makes it's quite a complex model, because this, we act as a secretariat, and I've been in a few of them, so I know it's sometimes quite sort of hard work to do that. But that's the way to sort of ensure that the trade and industry program is really for sort of designed by the workplace itself. It has been evaluated, and the results are quite good. The tri-party cooperation has worked. And the needs of the industries have largely been met. And also, the initial aim of this program was really to reach those with low skills and little access to education. But we see that it's easier to reach those groups when you make sort of flexible programs, And I think the improvements that needs to be made is that, we're spending quite a lot of sort of funding into these programs, but then it's the access issue for those offers in the higher education part of it that we need to address. But also to mobilize for
people to participate. I mean, that's actually our current challenge at the moment. So in the last few years, we've developed and, we've got all these opportunities there, but now really it's to mobilize for people to find the time to participate and to complete. And that was it. Thank you very much for your attention. Thank you so much, Elizabeth, for this valuable insight. Nú ætlum við að bjóða... nú færum við okkur til Svíþjóðar og heyrum frá Ann Karlsson sem starfar hjá Fagháskólastofnun landsins. Anna hefur víðtæka reynslu af símenntun, hæfnivottun, starfsmenntun, fullorðinsfræðslu og raunfærnimati bæði í Svíþjóð og alþjóðavettvangi. Hjá Fagháskólastofnuninni ber Anna ábyrgð á sænska hæfnirammanum og samræmingu hans við evrópska hæfniramman. Erindi hennar ber heitið skilvirkt og sveigjanlegt framboð á færni í tengslu við umbreytingar og endurmenntun og færniþróun í Svíþjóð. Anna ætlar að vera hérna með okkur á Zoom eða Teams sýnist mér. Anna, welcome. The floor is yours. Thank you very much. I hope you can hear me fine. Yes, good, excellent. My name is Anna Karlsson, and I work at the Swedish National Agency for Higher Vocational Education. I can't really see the room right now, so if there's anyone who wants to say something or to me to see something, someone have to step in front of the camera, I think. But I will go right ahead and share my presentation. Let's keep our fingers crossed that it's going to be in the right mode. I hope that you can see this now. If you don't, someone will have to come and tell me, good, perfect, I got a thumbs up. Thank you very much for that. So, thank you for inviting me. Unfortunately, I couldn't join you in Reykjavik today. I think it's my loss, but I hope this will suffice to give a presentation like this. And I think you will recognize a lot of what I'm going to be talking about from Elisabeth's presentation, actually, because I could take her sort of backdrop description and use that one for Sweden as well. So I think the challenges we have are quite similar. But I will be talking a little bit about efficient and flexible skills provision for transitions, for re and upskill, and what's going on in regards to that here in Sweden. First, I just wanted to quickly tell you something about who we are. We are an agency under the Ministry of Education and Science. We are not a big agency, but we are in 2 offices in Sweden. And the more interesting thing about us is what are we actually working on. So we are, as the name would imply, responsible for higher vocational education here in Sweden. We are also responsible for some post-secondary arts and culture courses and for some interpretation courses and programs. The thing that I mostly work on are the 2 last ones here, which is the Swedish system for validation of prior learning, where our task is to sort of coordinate the work when it comes to follow-up, developments, knowledge sharing, and so on. And last but not least, we are also responsible for the Swedish National Qualifications Framework, and that's where that's my main responsibility, let's say. So my starting point will be a little bit more coming from a qualifications perspective, let's say. But I'll also start with some of the challenges, and like I said, I think you will recognize this quite a lot. We are actually talking about a skills crisis here in Sweden. I think also the rest of Europe is actually doing that, where we see that we at the same time both have a rather high unemployment rate, but we also have a very high participation rate within the labor market. So that's a bit strange, but we do see that the skills of the unemployed does not match the job openings, more or less. So the people that actually needs to get employed are not the ones that companies are looking for.
or they don't have the right skills for what companies are looking for. And this is, of course, a problem where you do need training, reskill and upskill to sort of meet that challenge. We have a lot of work, and I'm sure you've heard about that, but we have some work in Sweden with rather large-scale business or industry establishment, especially in the north of Sweden. You've probably heard a lot about the battery sector, and that there are battery factories opening up outside of, for instance, Skellefteå in the north of Sweden. And that becomes like a mini universe when it comes to these skills challenges, because you have to find people who wants to work in that sector, but that bringing in such a big sector to a rather small town in Sweden means that you also need people in other sectors, like in schools and in healthcare and so on. And then people want to have to move to the north of Sweden, which is also one of the challenges when it comes to this. So it's not only that you need to find people with the needed skills for this, but you also need to find the people. I wanted to give an example when it comes to just the battery sector. CEDEFOP, the EU agency working on these issues, have estimated that within the next 3 to 6 years, there will be a need of around 800,000 people within the battery sector throughout Europe. 800,000 people, that's quite a large number. And the conclusion is that you need to then work with other ways of training and upskilling people, let's say, to be able to meet that need. What we also see in Sweden that I think is interesting is that we are seeing that fewer 15-year-olds, so when they are leaving general education in Sweden and going into upper secondary, the Swedish gymnasieskola, they are becoming fewer and fewer that actually chooses the vocational education and training pathway. And this is also, of course, problematic. And again, same thing here as in many other countries, that there is a growing need for an upskill to meet the skills need for the green and digital transitions. And so on and so on. And I think the conclusion that we have drawn is that formal education and our school system is not going to be enough to mitigate this skills crisis. So that's a little bit of a backdrop to you. So what are we then doing to try to facilitate more people with the right skills for what's needed? And this is, of course, something that is based on the responsibilities that we as a national agency have. So we often talk about these 3, let's say, steps, going from identified skills needs to actually having qualified personnel out in the companies. And I'm going to dive into these steps a little bit more. But I wanted to say that this model is something that we talk about that can be used both at sort of an overarching or more national level when we talk about skill supply. In Sweden, we call it kompetensförsörjning. But this is also a model that you can use and apply on strategic work with skills and competence development within organizations, within companies. But you can also think about this from what individuals actually need. So you need to start with figuring out what the skills that are needed are. And here we can talk a lot about skills intelligence and so on. But I want to highlight and point to the fact that here we all have instruments in our countries that can facilitate this work. And that is our national qualifications framework. And the agreement within the labor market and labor market actors need to be on what are the skills that they actually need? And they need to know that in order to help both the education system and other actors to design skills requirements. And here we can talk about, the qualification frameworks in themselves as a tool for this, but we can also talk about having relevant qualifications. We can talk about job profiles, micro-credentials, as everyone is hearing about as, I think, the new black at the moment.
But I would point out that the most important factor in this is that you use the systems that you already have in place. So the national qualification frameworks are key in this. And you need an open and inclusive national qualification framework so that you can also have other qualifications or learning taking place in non-formal in the non-formal contexts can also be included and made comparable and more usable, let's say, through a qualification framework. When you've done that, when you actually know what the skills that you need are, you also need to try to find out what the skills you already have in place are. And while doing that, you also then will learn more about what the skills that are missing, what they are. And here I think that validation of prior learning is one of the keys, but it's not only validation of prior learning, it is about building flexible learning pathways that actually start by identifying and give value to what individuals already actually know and can do. Validation is one tool for that, but there are other tools that need to work in tandem with this. Guidance is extremely important, but also the fact that we need to start rethink how we actually organize training and education. And I think Elizabeth was pointing to that need as well. And you need to have validation systems that work for people that are already employed, because those are the ones that will need to reskill and upskill throughout their lives. And last but not least, we often also then say that, yes, validation, trying to find out and identify what people already have with them and identifying what are the relevant skills that are needed and so on. All of those things are good, but you also need the last sort of step in this. And that is how then do you fill those identified gaps with the skills that are needed. And there are a lot of talk right now about flexible and effective skills provision efforts. And I think from my point of view, I think the way that we have thought about education and learning and so on, so traditional sort of classroom-based learning, that's not going to be enough. And it's not going to help people that are in the middle of their careers, in the middle of their lives, to actually upskill and reskill. So you need to create these skills provision tools that are tailored to people that perhaps work at the same time as they need to learn more. So I think that's very, very important. And to do that, you need to individualize skills provision a lot more than we have been used to. And I think this is a challenge for many people within the education system, because we are very used to this traditional way of thinking this. But if you have a validation system that is completely built together with the complementary training on filling gaps, that's when you're going to see an effect on this. And I wanted to share with you one of the things that we have been doing here in Sweden in the last couple of years, that within the higher vocational education system, we have run a 3-year pilot as a task from the government to try and build a flexible pathway towards higher vocational degree or qualification, let's say, with the help of validation. So what we did is that we have sort of created a new way of doing that. That's still the same what, but it's a different how. So the qualification and the qualification requirements and the intended learning outcomes for EUFlex is exactly the same as it would be if you would study the same program in, let's say, the traditional or normal way. But we have started in this, we've started with the validation part, and then based on the validation outcome, the results of the validation process, we created
individual learning pathways where you only need to fill in the gaps that we have identified to be able to reach the degree. This is nothing new. There are programs and so on that have been doing this before. But what's very interesting in this pilot is that we could see that, first of all, we actually reduced the cost of training these people almost by half. So by doing it this way, we say that we can train 2 for 1. What we also see within this pilot is that we save time. So those people going into this flexible validation-based pathway, they save time. So they reduce a 2-year program to about 1 year of studies on average, and most of them could also work at the same time. And last but not least, the very interesting number in this as well is that on average, these students had about half of the training program validated or exempted, as we would say. So we do know that these students have a lot of knowledge and skills with them going in, and it would be a complete waste of resources to not utilize that. So these 3 steps are what, let's say, our thought model for thinking about what different measures do we need to take to build a more efficient skills provision system in Sweden. So this is what we're trying to do. Clear and relevant qualifications as the basis, then identify, find out, and give value to what people actually already know, and then really targeted complementary training to reach and have, gain the qualification or the skills or whatever that actually is needed in the labor market. And with that said, there's a lot of things going on, and I wanted to mention just a few of the big reforms or work that is actually going on in Sweden right now. First of all, we had, and it's been underway for a year now, a new, it's a labor market law reform that comes with a transition package that the state and the social partners have agreed upon. And we call it omställningsreformen in Swedish. And this means that for people within the middle of their careers, they now have the right to a support and upskill through the collective agreements. And the government part in this is that the government has agreed to support this with a study grant scheme, so student loans, let's say. So people in the middle of their lives now have the right to have a student financing scheme with up to 80% of their salary for up to a year going into these training. So that's quite a big reform. We will have to get back and say more about how it's actually going, but we do know that interest is very high. And the interesting thing, what we've seen after this first year, is that it's around the same amount of people going for training within higher education as it is through higher vocational education. So that's quite interesting. We, of course, work with the continued support for those industry sectors who want to work with and develop what we call non-formal qualifications or then non-formal learning pathways that can be included in the Swedish qualification framework. And we see this, as I said, as a very important basis for learning that takes place outside of the formal system, which is also what the sectors really see as a key factor for efficient skills provision. We also have a new Foundation of Prior Learning Ordinance that clearly links validation in Sweden with the qualification framework. And we do think that this will help support the uptake of validation, both in formal education, but also in working life. And we have something that's called the Technical Support Instrument Project. The Technical Support Instrument is, as you know, an EU-funded
support for countries, and this project is implemented by the OECD, and it's a 2-year project that look on skills governance in Sweden. And we are many different actors involved and many different agencies and so on. So we do think that this is something that's really important to help foster better cooperation and creating better synergies between all the different actors involved in the skills governance system in Sweden. And last but not least, we have since a couple of years something that's actually growing, an interagency skills cooperation. We are, I think, at the moment, 8 different national agencies that are now cooperating on specific issues in relation to skill supply and lifelong learning here in Sweden. So we have an interagency working group on validation. We have one on skills intelligence. We have one on guidance. We have one on mobility tools and so on. So there's a lot of work now going on where we are actually working together. And I think I'm going to end with that as my final point, that when it comes to creating better opportunities for lifelong learning and creating really efficient skills provision in a country, you really have to work together, because there is no one actor who can solve those issues that we all face on their own. So with that, I would like to just thank you for your attention. And even if I didn't see any one of you, I was happy to be here and present this for you. Thank you so much, Anna, for this. Við erum því miður aðeins hérna á eftir áætlun, þannig að við ætlum bara að taka örstutt hádegishlé, bara biðja ykkur að fara hérna fram og sækja ykkur eiginlega mat. Við ætlum að reyna að vera komin hérna inn ekki seinna en 1:10 og byrja pallborðsumræður. En gjörið svo vel og verið ykkur góðu.
Jæja, verði ykkur öllum á góðu. Og endilega bara haldið áfram að borða. Við ætlum að byrja pallborðsumræðuna núna. Við erum orðin talsvert sein og þetta kemur til með að lengjast aðeins í þessu. Við ætlum að reyna að klára svona rétt fyrir 2. Þannig ég vona að sem flest geti setið með okkur þangað til en auðvitað skiljum við að fólk þarf að fara fyrr. En við skulum hefja pallborðsumræðurnar. Jón Torfi Jónasson, prófessor emeritus, ætlar að stýra þeim. Og í pallborðinu sitja Arna Jakobína Björnsdóttir, annar varaformaður BSRB og formaður Kjala stéttarfélags í almannaþjónustu, Eyrún Valsdóttir, framkvæmdastjóri ASÍ, Maj-Britt Hjördís Brím, lögmaður hjá SA og stjórnarmaður í Fræðslumiðstöðinni. Stjórnarformaður Fræðslumiðstöðvarinnar, Maj-Britt, Ragnhildur Bolladóttir, teymistjóri hjá Mennta- og barnamálaráðuneytinu og Berglind Rós Magnúsdóttir, sem titluð sem fulltrúi félags- og vinnumarkaðsmálaráðuneytisins en við vitum að hún prófessor í Háskóla Íslands sem kom fram áðan. Gjörðu þið svo öll vel. Gjörðu svo vel, Jón Torfi. Getið þið komið einhver saman staði? Það verða að vera einhverjir 2 á einu borðinu? Já, við svo saman. Já, sælveriði, heyrist ekki í mér, já, ok. Já, og hérna mér falið að ég stýri náttúrulega einhverju umræðu en ég svona held utan umræðunar. En þið sjáu, nöfnin eins og Einar Már nefndi hérna áðan og pallborð fyrir mér samtal. Og nú það töluvert í tísku að rækta samtalið, það kannski það sem skiptir mestu máli. Og ég segi stundum að það áhugavert að það var tilefni til í farsældarlögunum sem voru sett hérna fyrir 2 árum að það var bundið í lög að fólk skyldi tala saman. En ég gerir dálítið mikið úr þessu samtali að það sé alvöru samtal á milli ólíkra aðila og eins og ég þekki til og Maj-Britt kom inn á áðan að þá hefur verið svolítið sérstakt samtal þetta málefni, þar að segja framhaldsfræðsluna, milli ólíkra aðila og mér finnst það skipta miklu máli að maður hugsi aðeins út í það. Að þetta mál hefur verið samtal milli aðila sem síðan hafa bitist margt annað. Nú, ég hef útbúið nokkra spurningar sem ég hef þær, já, þetta eru allt þær vita af og fyrsta spurningin þessi breytt umhverfi á vinnumarkaði og í samfélaginu og þetta eiginlega bara svona til að hita upp umræðuna þess að ég biðja ykkur allar að segja aðeins frá því svona hvernig þetta blasir við ykkur þessar breytingar sem hafa nú komið fram í umræðunni hérna áðan og kannski stutt bara til þess að við förum aðeins af stað. Og ég held að ég bara hafi því mér ekkert rætt það bara fari á röðina eins og hún hér og byrja þeim að byrja. Já, takk hérlega fyrir. Ég kom kannski aðeins inn á þetta í erindinu mínu, svona helstu áskoranir sem blasa við að mínu mati eru náttúrulega þessi breytti og vinnumarkaður framtíðar og þessi öra þróun sem núna í gangi hvað varðar störf og í raun og veru hvaða hæfni atvinnulífi kallar á og svo framvegis. Og mér finnst mjög mikilvægt einmitt að því við erum nú hér og erum að tala Fræðslumiðstöð atvinnulífsins að lyfta því aðeins upp í umræðinni að hennar starf og þessi verkfæri sem hafa verið þróuð og eru náttúrulega í takt við það sem verið að gera bæði í Svíþjóð og öðrum Norðurlöndum í Evrópu, þar að segja þessi verkfæri sem eru að meta hæfni sem maður öðlast á vinnumarkaði, þau verða sífellt mikilvægari og starfstengd fræðsla og
svo hæfni sem maður öðlast í starfi, það eitthvað sem verður mikilvægara með hverju árinu og ég segi þetta ekki nógu oft og þess vegna finnst mér mjög mikilvægt að það sé vel haldið utan þetta og mér finnst voðalega leiðilegt að vera að tala formlegt og óformlegt skólakerfi því ég sé þetta einnig heild sem bara menntun að þetta eru tvö kerfi sem að geta unnið saman og eiga að vega hvort annað upp. Þá ekki verið neinn samkeppni á milli þess að fara í formlegt nám eða öðlast hæfni á vinnumarkaðnum. Og plús það, já, ég ætla bara að hafa þetta stutt. Já, þú ert með. Þakka fyrir. Halló. Já, mjög góð upphafsspurning. Ég myndi segja bara 4 atriði sem ég leggja áherslu á sem að eru varða breytt umhverfi á vinnumarkaðunum og það náttúrulega alþjóðavæðingin sem birtist okkur ekki síst í því að nú eru 18% Íslendinga af erlendu bergi brotin og þetta vöxturinn hefur verið mjög hraður og við sem þjóð höfum ekki kannski alveg náð að fylgja því eftir. Nú í öðru lagi það loftslagskrísan og í rauninni meira að segja OECD talar ekki lengur bara hagvöxt, heldur sjálfbæran hagvöxt. Þannig að það eru allar alþjóðastofnanir sem hafa vaknað upp við vondan draum og leggja núna gríðarlega áherslu á þetta atriði. Í þriðja lagi þessi aukna áhersla á inngildingu almennt. Þannig að og í fjórða lagi þessi mikla áhersla á samlegð milli vettvanga þannig að vinnumarkaður og menntakerfi það hefur verið svolítið mikið svona síló þarna á milli. Núna þurfum við bara að byggja upp lærdómssamfélög á hverjum vinnustað og efla það. Það fyrir. Takk fyrir þetta og ég vil líka þakka ykkur fyrir þennan frábæra fund og það nú margt komið fram en það sem að mig langar kannski til að tala varðandi breyting og umhverfinu að það hvað framhaldsfræðslan mikilvægur þáttur í því mikilvægur þáttur í þessum réttlátu umskiptum sem nú eru og við þurfum að vera á tánu varðandi tæknibreytingar þá einnig innflytjendur þeim fer fjölgandi og við þurfum að huga því og þeim og því að hafa fyrir þau næg úrræði ásamt því að viðurkenna náttúrulega menntun þeirra og annað slíkt eins og komið við fram hér. Og við þurfum líka að hugsa aðeins hópinn 18-25. Ég held að hann gleymist svolítið. Það þá hópur sem ósýnilegur og Já, það svona allavega þetta fyrsta sem kemur upp í hugan við þessa spurningu. Takk fyrir og takk fyrir þetta tækifæri að fá að vera með ykkur hérna í dag en ég kem frá mennta- og barnamálaráðuneytinu en þetta var svolítið góður inngangur hjá þér Jón Torfi og þér lagið að tala farsældina af því að við ættum í rauninni líka að tala farsæld að sjálfsögðu einstaklinga og samfélagi og í því ljósi að hugsa pínu þessi kerfi kannski upp og nýtt. Af því annað útilokar ekki hitt og við þurfum að finna leiðir til að nýta styrkleika allar þeirra sem að þessu koma. Mér langar nú líka því að ég fulltrúi mennta- og barnamálaráðuneytisins að líka að taka fram að það hafa sjálfsagt gríðarlegar breytingar innan hins formlega kerfis eins mikið mér ekki ég vil helst ekki tala þetta þannig en þetta hafa orðið mikla breytingar að sjálfsög í framhaldsskólum og gríðarleg framþróun í námsframboði síðustu ár og þannig að veruleikinn sem við öll erum að kljást við hann hefur líka talsvert mikið breyst síðan 2010 þannig en ég tek undir það að það við þurfum að tryggja skilgreina markhópinn ekki of þröngt eins og var kannski gert í upphafi af því að það hefur bara talsvert mikið breyst og þessi nýju hópar sem við erum að taka erum svo lánsum að fá inn í okkar samfélag við þurfum að finna leiðir til að koma til móts við og inngilda. Já, takk fyrir. Ég bara ber ykkur kveðju Sonju, formanns BSRB. Ég stend hérna eiginlega í hennar stað því ég var nú hérna í fyrra, ég ætla nú ekki að fara að gerast fastagestur hérna á ársfundum FA en það lítur svolítið út fyrir það. En ég bæti við svona stafrænni þróun sem við erum bara orðin mjög mikið vör við, það verið að leggja niður móttökurittarastörf bara eiginlega víða og Kosshólum og hér og þar
og þá þarf umskólum fyrir þessa starfsmenn. Og það kannski það sem og þá kannski skörust við formlega menntakerfið og fræðslumiðstöðvarnar, svona eftir hvaða hópar þetta sem að umpólast í verkefnunum. Þannig þetta svona einn af þessum áskorunum sem við stöndum fram fyrir líka. En svo vil ég nú bara kannski gera umtalsefni íslenska hæfniramman. Því að á mínu vettvangi, þar sem ég mest að tala við sveitarfélögin í landinu, að þar finnst mér þekking á íslenska hæfnirammanum vera ekki mikil og mér finnst þurfa aðeins að kynna hann betur bara út í samfélagið. Því að hann tala til atvinnulífsins og skólalífsins, menntakerfisins og góður leiðarvísir þessa kröfur sem verið að gera til starfana, hvers konar hæfni fólk þarf að hafa til að geta sinnt störfunum. Þannig ég kalla svona svolítið eftir meiri umræðu vegna þess að mér finnst þetta svona svolítið haldreip í mínu umræðum hæfniþörfina og hvaða hæfni störf að gera. Það á öðru, þriðja, fjórða, fimmta eða hvað? Það ekki ágætt svona í byrjun? Þakka þér fyrir ég komin. Þá kannski hefði ég átt að standa mig betur í að kynna hópinn. En hérna erum við sem sagt með fulltrúan og orða ég þetta mjög varlega sem fulltrúa frá Maj-Britt frá Samtökum atvinnulífsins og Eirúnu frá ASÍ og svo Örnu Jakobínu frá BSRB og sko ég held að það sé ekkert vont að vera með fasta fulltrúa í svona umræðum og ég meina það í alvöru að það sé ákveðin raddir sem heyrist og þróist þannig að mér finnst það jafnvel vera gott og það kemur upp þessi spurning og ég ræddi þetta nú við Maj-Britt, ég talaði stofnanir atvinnulífsins og ég veit vel að þetta er ekki stofnanir en við viljum að það séu raddir, tilteknar raddir sem tala fyrir ákveðnum sjónarmiðum sem skipta miklu máli. Og þið eru það þrjár sem frá BSRB, ASÍ og Samtökum atvinnulífsins. Og svo erum við með tvær raddir sem ekki að sama hátt kannski, reynda Ragnhildur en náttúrulega hérna frá vinnur hjá mennta- og barnamálaráðuneytinu. Svo erum við Berglind Rós sem starfar þarna með send í forystu fyrir þessa endurskoðun laga og ég ruglaðist aðeins þú varst að kynna þetta hvort þetta er lög framhaldsfræðslu eða verða lög fullorðinsfræðslu en við komum kannski að því. En spurningin ábyrgð þessara ólíku aðila. Hvernig líta á sína ábyrgð á þessum málaflokkum og þessi mynd sem Berglind Rós var með þar sem var stóru hringir að mörgu leyti mjög gagnleg þannig að það skerpir ábyrgð á hverju. Erum við að tala framhaldsfræðsluna, erum við að tala endurmenntun eða símenntun eða erum við að tala miklu stærri verkefni eins og Berglind Rós í raun og ríjar að þjónar að tala þessar mörgu áskoranir. Þannig að það skiptir líka máli að skerpa einmitt í svona samtali hvað við erum að tala og það svona eiginlega nauðsynlegur aðdragandi þessari spurningu sko, hver ber ábyrgð á hverju og nú ætla ég að fá að beina þessu fyrst til ykkar þriggja sem komið frá Samtökum atvinnulífsins sem hverja teljið þið ykkar ábyrgð á þessum málum og ég kannski bara byrja alveg eins byrja á þér. Já, takk fyrir þetta. Mér finnst það mjög góður farvegur sem að þú ert að leiða umræðuna í vegna þess að ég tel að ábyrgð okkar þriggja þeirra stofnana samtaka eða radda sem að við stöndum fyrir, hún mjög mikil. En það sýndum við náttúrulega frumkvæði og frumkvæði í kjölfar kjarasamninga þegar fræðslumiðstöðin stofnuð vegna þess að við sáum það svart á hvítu og mér er svo gaman þegar Eyrún segir að við séum vandræðilega sammála í þessum málaflokki að við sáum það sem sagt að þetta var eitthvað sem skipti starfsfólk og atvinnulífi máli. Það að segja það að geta fengið þá hæfni sem var öðlast í vinnunni staðfesta og metna og staðfesta og líka starfstengda fræðslu og þetta víðtæka samráð sem að ég kom svo oft inn á í mínu erindi. Mér finnst þetta svo gríðarlega mikilvægt og það hluti af þessari ábyrgð. Það að segja að við aðila vinnumarkaðarins í samtali við stjórnvöld stöndum vel að þessum málaflokki sem framhaldsfræðsla. Já, ég hef svo sem ekki miklu við þetta bæta en það alveg gríðarlega mikilvægt að
eða hlutverk okkar að vera aðhald líka við ríkisvaldið og fylgjast líka með fræðslu í atvinnulífinu og hún sé eins góð og mögulegt í því samhengi líka vandræðalegt samráð að þá settum við fram hugmynd hæfnistefnu, mótun hæfnistefnu fyrir Ísland sem hefur ekki verið gert. Það var gert á 2018 sem þá byggð á færnistefnu og náttúrulega fleiri þáttum. Það eitt sem að við berum ábyrgð á að halda að og reyna að koma í framkvæmd. Og líka það mikilvægi framhaldsfræðslunnar alltaf að aukast. Það að hópurinn fer stækkandi jafnvel og sérstaklega í ljósi tæknibreytinga. Þá þörfin alltaf að verða meira og meiri og samtalið atvinnulífi líka, eða sem samtal okkar og atvinnulífsins. Þannig að, svo tökum bara fjármagni seinna en það aftur annar handlegur. Samráð þetta lykilatriði að því að verði gert eitthvað og eitthvað gerist. Það gerist ekkert öðru vísi en með samráði aðila vinnumarkaðins. En Eyrún fór undan með flæmingi með fjármögnuna en hún auðvitað aðalatriðið. Því það gerist ekkert nema með peningum. Og við erum að reyna að fá að hæfnigreina störf sem okkur vantar hæfnigreiningu á og þá kemur auðvitað viðkvæði hver á að borga. Eigum við að borga? Hvernig slagar inn hérna? Það ég sem á að gera það? Og þá kannski þetta að það þarf kannski að huga betur að öruggur fjármögnun fyrir framhaldsfræðsluna því ég nú líka með annan hatt sem formaður stjórnar Símenntunarmiðstöð Eyjafjarðar þannig ég kem þar megin líka inn í þennan hóp og þar getum við aldrei hugsað nema bara eina önn í einu eða hálft ár eða eitthvað þannig það þarf einhvern veginn að búa til betri fjármögnunar ramma utan framhaldsfræðsluna svo að hlutinni fara að ganga. Því að þetta eiginlega gengur ekki að þurfa að skila pening, koma með pening, sækja pening í eitthvað annað. Þetta bara fullt jobb fyrir framhaldsfræðslu framkvæmdastjórnina að eltast þessa peninga aftur og baka áfram í kerfinu. Þótt ég sé formaður stjórnar, þá hef ég ekki enn alveg fullkomlega skilning á þessu, hvernig þessi eltingaleikurinn peningan Má ég aðeins bæta við þetta, Jón Þóri? Það í sambandi við að hún kemur inn á varðandi fjármagnið og það mjög flókið og með hamlandi áhrif á símenntunarstöðvarnar. Það geta ekki gert áætlanir fram í tíma nema ári í einu. Þrátt fyrir að ég held að örugglega lögin fræðslusjóð segja að það hægt að gera þetta til 3 ára en það aftur önnur saga. Og ríkið finnst mér að greiða fyrir 50 stoð menntakerfisins alveg eins og fyrir hin kerfin. Og líka má nefna að framlög til framhaldsfræðslu hafa ekki hækkað sem nokkru nemur síðan 2013. Þannig að ég meina það rosalega gaman að horfa og hlusta á öll fögru fyrirheitin en það þarf fjármagn, það þarf auki fjármagn til þess að geta framfylgt þessu öllu og komið þessu öllu á lakirnar. En orðin hins vegar til alls fyrst, þannig að vonandi þetta byrjun á nýju lífi. Má ég aðeins halda umræðinu við ykkur frá samtökum atvinnulífsins og þið talið peninga og ég held að fólk sé búið að læra það ekkit viðkvæmt að tala peninga, það þarf einmitt að tala peninga og þessi staða í framhaldsfræðslumálunum er svolítið sérstök að þeir, eins og ég skil og Maj-Britt nefndi hérna í upphafi, þeir koma eiginlega í framhald af kjarasamningssáttmála sem það var ákveðið að liðka til og ríkið sem kemur hérna inn til þess eins og ég skil það og þannig skýrir maður það hvernig hið opinbera við leggjum til féð en þið stjórnið því og spurningin hvaða kostir við þetta og hvaða vanda þetta skapar sérstaklega þegar Jakobína nefndir þarna það vantar meiri peninga hvort að þessi farvegur hagstæður eða óhagstæður til þess að ná þessum málum fram. Já, og líka bara kannski með því að peningarnir verða svona öruggari í hendi og hægt að skipuleggja þá líka hægt að auka betur samstarf Símenntunarmiðstöðvanna. Þannig að vegna þess að það líka kostar sitt en ætti líka að vera samlegðaráhrif í því. Og við horfum auðvitað til bara eins og stofnun eins og virk sem með föst framlag frá vinnuveitendum. Þannig að það ótvíræður kostur því að
þetta framlag sem að símenntunarmiðstöðvar fengu sko fyrir aldamót, það hefur lítið breyst síðan þá, sem átti að þýða sko skrifborð, stóll og sími og er löngu hægt að virka fyrir það, og síðan er þessi viðbótarflækja sem að Eyrún er búin að fara aðeins inn á. En það þarf að taka þetta til föstum tökum ef við ætlum að fara í umskólun og alla þessa hæfni sem þarf að gera, því að þetta allt saman þarf að styrkja einstaklingan til, því að þeir kjósa í rauninni frekar að reyna að skipta starf og reyna þar á núllpunkti heldur en að fara í það að mennta sig innan einhvers kerfis sem þeir eru í, ef þeir eru að missa öll laun og er kannski ekki með námshæft nám, ætla ég að segja. Þannig það er bara ýmis ljós, svona rauð ljós sem blikka við þetta. Jú, en nú ætla ég ekki að halda bara til þín, heldur líka til hinna, en sem, sko, þið stjórnið þessum batteríum. Þið stjórnið Fræðslumiðstöð atvinnulífsins, þið stjórnið Fræðslusjóði að verulegu leyti, þið stjórnið símenntunarmiðstöðvarna tölur eigið ítök í þessu. Þannig ef að það er að laga eitthvað til þetta, er það ekki þá ykkar könnu? Og nú er ekki bara til þín, ég er bara líka til Maj-Britt og Eyrúnar. Eyrún, hvað segir þú um þetta? Jú, ég er alveg sammála því að það þarf að taka fjármagnið í heild sinni til endurskoðunar og flækjustigið í kringum fræðslusjóð er til dæmis ótrúlega mikið. Þetta er náttúrulega byggt á gamlum grunni og við mögum ekki gleyma því, en jú, vissulega þarf að skoða þetta í samhengi við allt hitt, ég er alveg sammála því. En svo getum líka komið aðeins inn á starfsmenntasjóði og annað sem hefur líka, það er svo eftir önnur umræða sem kannski efni í annan fund. En kannski, fyrir ekki að ég grípi inn í, en kannski ætti ekki að vera feimnismál að taka það allt saman, allt heila batteríið, þar að segja peningana, þegar ég þekki það úr öðrum geira, að það má eiginlega ekki tala sumt, sko, þegar maður tala annað, sko. Að sumar sjóðum að tala en ekki aðra, sko, en það er stundum, kannski ætti að vera hægt að tala þetta allt saman eins og einmitt þú nefnir. Já, ég ætlaði bara aðeins að koma inn í þetta með fjármögnunina og peningana, og gaman að tala um peninga. Nei, ég tek svo hjartalega undir bæði með Jakobínu og Eyrúnu að það þarf að auka fjárframlög til framhaldsfræðslunnar. Og þú segir mitt réttilega að þetta hefur náttúrulega verið dálítið á okkar könnu og ég bara vil náttúrulega sjálfsögða sér farið vel með peninga og við getum tekið kerfið og hvernig úthlutnarnir eru til gagngerðar endurskoðunar. Ég samt bara þeirra skoðunar að þetta er hlut af menntun í landinu og stjórnvöld hafa sýnt í skilning alveg frá árinu 2000 þegar þeir settu fram yfirlýsingu í kjölfar kjarasamninga að þetta væri mjög mikilvæg stoð í menntakerfinu, það er að segja þessi 5. stoð. Og það er ekkert óeðlilegt að ríkið fjármagni hana eins og aðrar stoðir. Hins vegar að sjálfsögðu eins og það verður örugglega komið hérna inn á síðar að það þarf náttúrulega að vera eftirlit og annað með fjármagninu og við getum alveg rætt það í sameiningu. Ég forðast ekki þá umræðu. En eins og staðan er núna þá þarf verulega að gefa í ef við ætlum að mæta þörfum framtíðar vinnumarkaðarins. Nú, þú segir þarna að þetta sé hluti af menntun sem samfélagið er standa undir og þá er komið að ykkur, ég ætla nú ekki að stilla ykkur upp sem fulltrúum, en þið hafið rann. Kannski bæta einu við. Já, gjörðu svo. Já, af því að ég ætla að því ég greip orðið af Eyrúnu, þá vill man líka bara benda á það að atvinnulífi borgar stórar fjárhæðir í starfsmenntasjóðina, svo þau að sjálfsögðu það vinnuveitendur og atvinnurekendur eru að taka þátt í fjármögnun líka með þeim hætti og bara í september núna voru 332 milljónir sem að fóru í starfsmenntasjóði og það er bara í september. Svo við sjáum að þarna liggja líka peningar til stuðnings, svo við bara vekja athygli á því. Jú, ég hefði viljað sjá það allt saman tengt saman í umræðu, en hvað það, þakka fyrir. Nú, Berglind Rós, sem svona rödd úr ráðuneytinu eða úr kerfinu, opinbera kerfið. Já, talandi að vera með marga hatta, ég ætlaði mér ekki að vera með hatt ráðuneytisins en endaði einhvern veginn með hann. Sko, ég auðvitað að tala hérna kannski ekki síður bara sem fræðumaður í menntavísindum og hef kannski fyrst og fremst þá innsýn og var náttúrulega þáttakandi í mótun menntastefnu
með Katrínu Jakobsdóttur á sínum tíma og svo ég komin inn í þetta núna. Og það sem ég sé sem svona út frá ákveðnu yfirliti, þá myndi ég segja að stjórnvöld hafi ekki staðið sig í að mynda heildstæða menntastefnu nám alla ævi. Það eru göt í öllum lögunum og þá ekki bara að tala lög framhaldsfræðslu, heldur það eru ákveðnir hópar sem eru jaðarsettari en aðrir í þá heild, ef ég skoða kerfið í heildsinni. Og spurningi sem við stöndum frammi fyrir núna hvað af þessu getur framhaldsfræðslukerfi tekið á sig og hvað þyrfti að finna stað annars staðar. Og það auðvitað bara umræða sem að við eigum eftir að taka. En ég hins vegar lagði á það gríðarlega áherslu að við myndum skoða í rauninni þróunina eins og hún á sér stað annars staðar og af því að Jón Torfi var nú að stríða með fullorðinsfræðslu eða framhaldsfræðslu, það einfaldlega þannig að framhaldsfræðsla hún skilgreind á ensku sem adult education, en það á líka við fullorðinsfræðslu og það á líka við fullorðinsmenntun, þannig að hugtakanotkunin hér að einhverju leyti öðruvísi heldur en í erlendum litteratúr og það ástæðan fyrir ég nota þetta svolítið samhliða. En ég veit hins vegar alveg nákvæmlega hver munurinn í íslensku tali. Og það sem gerðist í síðustu lögum var að fullorðinsfræðsla miðað við þau frumvörp sem hefðu legið til grundvallar áður, hún var í rauninni skilgreind miklu þrengra en áður hafði tíðkast. Þannig að það mikilvægt þegar maður stendur frammi fyrir stefnumótun að nýju að velta fyrir sér, þurfum við kannski aðeins að víkka út þetta hugtak eða þetta kannski ekki nógu gott hugtak? Hvernig eigum við að þróa það áfram og svo framvegis? Þannig að þetta allt eitthvað sem við erum að skoða. Ég vona að ég hafi verið að svara spurningunum. Eitthvað sem ég á að tala frekar Viltu að ég komi núna inn í fjármögnunina? Ég ætla bara að skjóta inn í Berglind Rós af því að þessi geiri eini geirin sem heldur ennþá fræðsluhugtakinu. Já, akkurat. Engin annar, þar að segja við tölum menntun barna og leikskóla barna og grunnskóla og framhaldsskóla og háskólamenntun, en við tölum fullorðinsfræðslu eða framhaldsfræðslu, þó að það skipti ekki öllu máli, þá þetta svona núansatriði. Ég var ekki að stríða þér, ég bara að velta fyrir mér sjálfur hvort við erum að tala fullorðinsfræðslu sem aðeins víðara eða framhaldsfræðslu sem aðeins þrengra. Það var ekki og engin stríðni hugsuð. Það var alveg óvart. En þakkaði fyrir, þetta bara fínt. En Ragnhildur, nú ert þú að fást við þennan nýja málaflokk og ég veit að þú eins og nánast allir veltir því fyrir sér, ef ég bara meina að þetta hluti menntunar alla ævi, en hvernig kemur það þínu ráðuneyti við? Getur þú ekki svona reflektar bara aðeins á það? Þú ert ekki að svara þessu kategórískt en... Já, eins og ég held að það hefur verið þú sem myndist á áðan að þetta í raun og veru 3 eða 4 ráðuneyti sem alveg klárlega áskorun, en það líka tækifæri fólkin í því. Að maður verður stundum það sem ég kalla svona heimablindur þegar þú ert alltaf einhvern veginn að tala við sama fólki sömu hlutina, þannig að það eru klárlega tækifæri en það eru líka áskorunir. Af því að þegar við erum að tala formlega kerfið, þá erum við að sjálfsögðu líka að tala það fólk sem við erum að tala hér í dag, nemendur sem þið eruð að þjóna og fólk sem í vinnu hjá ykkur. Þannig að þetta starfa sjálfsögðu að tala mjög mikið saman. Nú þessi vinna náttúrulega við erum í miðri á og félags- og vinnumarkaðsráðuneytið að sjálfsögðu stýri þessari vinnu, þannig að það svo sem ekki hægt að gefa út nákvæmlega hvað ráðuneytið mun gera í framhaldi, en að sjálfsögðu þetta málefni sem okkur mjög hugleikið í mennta- og barnamálaráðuneytinu og talar inn í alls konar vinnu eins og áherslur bara í stjórnarsáttmála og menntastefnu varðandi eflingu iðn- og starfsnáms sem að sjálfsögðu gríðarleg tækifæri þar.
Þannig að og eins og í menntastefnunni sem nú það plagg, þó að hún kannski ná ekki yfir allt eins og Berglindrós var að minnast á, að þá það sjálfsögðu leiðarstefið í okkar vinnu og þar til dæmis kveðið á bara jöfn tækifæri til náms og þar sérstaklega fjallað raunfærnimat sem að sjálfsögðu verkfæri, þetta bara nú tala ég bara persónlega, ekki sem ráðið en þetta eina mest umbætur í bara menntakerfi á Íslandi held ég frá upphafi, þetta ég fór bara fullir það þannig að það eru alls konar verkfæri sem að sjálfsögðu við þurfum áfram að tryggja að það hafa allir aðgang að það. Ég veit ekkert hvort ég var að svara þessu. Jú, það er bara eins og ég skildi, en það svo ein spurning sem þú þarft ekki að svara. Og það hvernig tala ráðuneytin saman þessi mál? En þú þarft ekki að svara henni. En maður veltir því fyrir sér þetta var eitt og svo nú búið að skipta því upp í eins og kom fram hérna kannski 3 eða jafnvel 4 og kannski 5 ráðuneyti ef maður tekur heilsufaktorinn inn líka og auðvitað það spurning ef það komið þannig að aðilar vinnumarkaðir sem á stöðugt að bítast geta að tala saman þessi mál en ekki endilega ráðuneytin. En þetta nú bara svona prívat. Bara heyr. Ég ætla nú bara, ég veit þú sagði ég þyrfti ekki að svara þessu en að sjálfsögðu það að sjálfsögðu náið samtal milli þeirra ráðuneyta sem að starfa að og við erum bara að fóta okkur í þessum nýja veruleika en það allavega mín upplifun að það mikill vilji og við erum að finna leiðir og en breytingar bara taka tíma þannig ég ætla að svara þessu án þess að svara þessu. Jú, vitaskuld, þakka fyrir auðvitað samtal. Já, bara örlítið það var ég sem myndist á þetta væru 3 og jafnvel 4 ráðherrar áðan og það alveg ljóst í mínum huga eftir að hafa bæði starfað í menntamálaráðuneytinu og svo núna í félags- og vinnumarkaðsráðuneytinu að það gætir ég myndi ekki segja vanvirðingar en svona það undirskipun á framhaldsfræðslunni þegar rætt menntamál og það eru alveg einhver dæmi að þessi málaflokkur hafi gleymst þegar verið að ræða menntamál og svo framvegis og það eitthvað sem að birtist kannski skýrast í nafni ráðherrans. Það eru allir aðrir af þessum ráðherrum sem hafa tengingu við menntageirann nema Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Af hverju hann ekki fræðslumálaráðherra þá? Eða ráðherra ævinám eða einhver tenging. Það væri til dæmis bara til áminningar fyrir stjórnvöld þetta mikilvæga málefni sem heyrir undir hann. Og svo auðvitað annað að stjórnsýslan auðvitað hún að vinna ótrúlega frábært starf en þetta ekki margir sem að hafa allt þetta á sinni könnu í samanburði til dæmis við menntamálin í menntamálaráðuneytinu svo ég taki það sem dæmi. Akkurat, ég var að segja þetta gott í bili þetta finnst mér mál sem þyrfti að ræða miklu betur og meira en við hefum ekki tíma til þess núna og nú miklu betur lengur. En svo ég með spurningu hérna lagasetningu. Það verið að Berglindrós að talað það að þessi lög framhaldsfræðslu væri í endurskoðun og þá kemur auðvitað spurningin upp hvert veigamesta tilefni til breytinga og þetta sem hefur nú komið fram á ykkar tali fjármögnunin á að hugsa hana að einhverju leyti öðruvísi eða jafnvel upp á nýtt eiga að koma peningar á annar staðar heldur úr okkar opinberu sjóðum og svo líka þetta það ákveðin verkefni sem að þróast til dæmis eins og raunfærnimatið og fagbréfin og málefni kennsla þeirra sem hafa annað tungumál á þetta að staðsetja einhvers staðar annars staðar heldur en gert núna og ætti það komin í lögin eða hvaða atriði viljið taka upp og það kannski síst Berglindrós sem ætti að svara þessari spurningu því þú ert náttúrulega með erindi það og hérna gætir haft svo langt mál það
en þú máttu þetta koma inn í þá umræðu. En það kannski byrja bara á þér, Ragnhildur, og svo stúlkurnar úr atvinnulífinu. Það komið fulltrúarnar af atvinnulífinu. Já, sko, mér svo sem kannski ekki alveg tímabært, allavega ekki sem fulltrúi mennta- og barnamálaráðuneytisins að fara að taka afstöðu til þess sem að þú talar eins og fjármögnun og tilfærsla verkefna. Því við þurfum pínu að sjá hvað kemur út úr þessari vinnu og vonandi ber okkur þá gæfa til að skoða þetta heildstætt og ekki einblína kannski of þröngt á þetta. En ég held bara í því sem framundan þá þurfum við að tryggja gæði og traust og gagnsæi að sjálfsögðu. Og ég tek dæmi staðsetningu hæfni og náms og þrep sem hún kom inn á, að það að sjálfsögðu, það til dæmis verkfæri sem að tengir okkur svo öll saman og tryggir það að óháð í hvar við komum að þessum verkefnum og við tölum öll sama tungumálið. Og það til dæmis verkefni sem að þáverandi mennta- og menningarmálaráðherra fól Menntamálastofnun að staðfesta staðsetningu náms og þrep óháð í hvar námið fór fram, og það dæmi svona verkefni sem við þurfum svo þá að hugsa þegar niðurstaðan úr þessari vinnu verður ljós hverjir fá þetta hlutverk. Þannig að ég segi bara það sem að kemur í framhaldinu allavega, við þurfum að tryggja að það sé traust og gæði, mikill sveigjanleiki, og að við ég var að segja einast ég var að ræða þessi mál við í gær að mín draumsýn væri pínu, þetta væri svona eins og þið vitið þið farið til London og maður að fara með einhvern í fyrsta skipti til London og maður fer á svona hoppað á og af strætó, að kerfið sé pínu þannig að fólk hafi tök á því að koma bara þar sem það statt hverju sinni, hoppar af, þar þú vilt kannski fara til Covent Garden og vera þar smá og svo viltu aftur hoppa á, og pínu eins og hún var að lýsa Elisabeth frá Noregi að okkur ber kæfa til að þróa kerfið þannig. Já, þetta áhugaverð. En nú sko ekki síst að hlusta á raddir úr atvinnulífinu þetta atriði. Mér finnst það skipta mjög miklu máli. Þakka þér, Ragnhildur. En hvað segið þið? Eyrún, vilt þú byrja? Já, takk. Ég er alveg á því að það þurfi að endurskoða þessu lög, og það var náttúrulega vinna hafin við það í 2000 og eitthvað, sem var svo lög niður af því að starfsmaðurinn lét á störfum og ekki mikið gerst síðan þá. Ég vil líka taka undir með Berglindi með varðandi virðingu framhaldsfræðslunar innan kerfisins. Hún hefur heldur ekki verið nægilega góð. Það sem kannski einna helst sem við þurfum að huga að að lögin þjóni fleirum, eins og hefur verið mikið rætt hér í dag. Og þá náttúrulega tekið komið inn á fjármögnunina og það allt saman, kemur það með og samhangandi við þetta. Og já, ég menn það líka varðandi viðurkenninguna á kerfinu sem slíku. Þetta hangir líka mikið saman við það. Þannig að já, alveg klárlega að skoða þetta og allt í samhengi þá við það sem þarna Já, en þá bara spurningin svona eins og legið í svona loftinu, sko, að hvaða marki eigið þið sem áttu svona frumkvæði til þess að þessari framhaldsfræðslu peningum, að hvaða marki eigið þið að ráða ferðin? Að við að ráða henni bara alveg. Já, en þú skilir hvað ég á? Já, ég skildi, og það ég held að sé alveg ljóst að atvinnulífið og samtök launafólks þurfa að vera með í þessu ferli, þessari þróun, og það skiptir verulegu máli fyrir okkur, og ég meina bara þetta samfélagið allt að hafa hátt menntunarstig og gott, og þar eru við leiðandi að mörgu leyti. Þannig að ég held að það sé alveg klárt að við að vera þarna innan borðs og höfum verið það. Jú, ég held að það sé, ég ekki einu sinni, felst ekki einu sinni spurningunni að ég er innan borðs, en þið stjórnið til dæmis bæði fræðslumiðstöðin allavega og svo að verulegu leyti fræðslusjónum. En það talaði að það eigi að vera meira opinbert fé. Og þess vegna spurningin, sko, hver skynsemi, sem ég held að getur verið mjög mikil, en þið að svara því en ekki ég, skynsemi og réttlæti að þið ráði svona miklu ferðina. En svo koma þær Jakobín og Hjörtur, en þú mátt klára hérna. Ég hef svo sem ekki svör við því, en ég tek undir með Ragnhildi að þetta, maður verður svona svolítið, maður sér þetta bara eins og þetta sko,
og finnst alveg fullkomlega eðlilegt að vera með í þessu samráði og þessari endurskoðun allri og enda höfum við svo sem verið það í bæði endurskoðunarkerfinu í heild sinni og svo vantilega það í lögunum. Já, ég sé bara eiginlega enga aðra möguleika en að við verðum með. Já, ég náttúrulega tek heilshugar undir það og fjallað það ítrekkað í erindinu þetta góða samráð og samtala á milli aðila vinnumarkaðarins og var eiginlega líkir sér svona pínu við hvernig ILO er uppsett með þetta þríhliða samstarf aðila vinnumarkaðarins og svo stjórnvöld koma inn með samning og fjármögnun og annað. Ég náttúrulega hef ekki tekið, ég hef náttúrulega bara fylgst með endurskoðun framhaldsfræðslunnar þeirri vinnu sem er búin að vera í gangi núna allt árið og jafnvel í lengri tíma og það er náttúrulega kannski auðvitað maður með ákveðna skoðanir sjálfur og einhverja framtíðarsýn og mér finnst bara gott að leggja á það áherslu núna því að sjálfsög vinnun er ekki lokið og við erum ennþá að endurskoða og við erum öll sammála það að þurfa að endurskoða lögin. Hins vegar er mjög margt gott í lögunum og mjög mörg atriði sem og markmið sem þau standa fyrir sem allt í lagi að halda til haga í umræðunni til að athuga hvort einmitt eins og Berghildur Ósk talaði styrkleika kerfisins, við megum ekki einhvern veginn tapa þeim í umræðunni og ég tel að það sé farsælast að stór hluti af framhaldsfræðslunni sé í raun og veru í höndum atvinnulífsins. Þar er í raun og veru vitneskja og þekking það hvaða hæfni er nauðsynleg, hvernig þarf að meta hæfnina og svo framvegis og svo sé í raun og veru hægt að fá staðfestingu á því. Ég er líka mjög hrifin eins og af íslenska hæfnirammanum og þetta sé unnið innan hans, hann er brú á milli þessara tveggja kerfa eða heima og talandi orðfæri, ég meina það er ekki ástæðulausum að tala allt inn í menntun í staðinn fyrir fræðslu, það er bara því að menntun er hærra skrifuð. Það er meira fjármagn sem fyrir menntun heldur en í fræðslu. Það er bara staðreynd og við þurfum, þetta er bara áskorun líka, að lyfta okkur aðeins upp í þessari starfstengdu fræðslu. Við leggjum svo mikla áherslu á að vera með formlega menntun. En þetta og talandi jöfn tækifæri, af því að ég er nú mjög hlynnt þeim, þetta er hluti af því að vera með jöfn tækifæri. Það er það að vera líka með úrræði og tækifæri og verkfæri fyrir mismunandi hópa. En ég er algjörlega líka, og það er hluti af minni sýn, að ég vil ekki horfa á þetta samt sem úrræði nema fyrir ákveðna hluta af markhópnum. Annars er þetta bara í raun og veru valdeflandi mat á hæfni sem er nú þegar til staðar hjá viðkomandi einstaklingi. Ég bara örstuð þá varðandi helstu breytingar á framhaldsfræðslu lögunum. Ég hefði alveg viljað sjá það skýrar að hún er auðvitað í dag að þjóna mjög kynjuðum vinnumarkaði og ég hef sagt áður að það er þarna námskrárnar sem heita smiðjurnar að þarna mætti auðvitað bjóða upp á einhverja innsýn inn í önnur störf. Okkur vantar mikið af karlkyns starfsmönnum inn í félagsliðan vegna vaxandi aukningu á örorku ungra drengja. Þannig að námskrárnar þurfa að vera líka að tala inn í kynhlutlaust umhverfi og þar held ég að skorti svolítið á og þannig að hún þjónar mjög stíft kynjuðum vinnumarkaði og ég hefði viljað sjá breytingu á þessu í framhaldsfræðslulögunum að hún hefði þetta hlutverk að hafa áhrif á vinnumarkaðin varðandi kynskiptinguna. Ég ætla ekki að gefa þér orðið Berglind Rós en auðvitað nema þú segir ég verð. Nei, ég verð ekki. Takk fyrir. Tíminn er að hlaupa frá okkur. Ég ætla bara að segja ykkur að það verður fleiri spurningar en örlítið að þið verum hérna ársfundi Fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins. Og hverjir eru helstu, nú er ég að tala við þá sem bara ráða ferðinni hérna, allavega 3 sterkar raddir. Ykkar helstu styrkleikar og veikleikar fræðslumiðstöðvarinnar og hve miklu máli skiptir að hafa stofnun af þessu tagi? Ég held að skipti máli, hún sýnt sig og sannað, það er engin spurning það en það er líka þetta að hún getur auðvitað festist sem stofnun vegna þess að takmörkunar á fjármagni. Það fylgir fjármagn þessum námskrám og þessum og þá verður þetta tilhneigingin að festa svolítið í því fari.
Þannig að símenntunarmiðstöðvarnar, ég tala þær þá núna, vegna þess að þær eru að framfylgja fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins og þannig að það verður kannski ekki hún alltaf til staðar einhver nýsköpun, ekki það, en símenntunarmiðstöðvarnar þær festast svolítið í þessari framleiðni af því sem afurð frá fræðslumiðstöð atvinnulífsins vegna skírskotunar og fjármögnunar. Má ég spyrja þig, hver á að passa upp á það gerir það ekki? Við öll. Já, er ekki mikið þeir sem eru hérna fulltrúar þeirra sem eru hér? Jú, algjörlega, og það líka þetta hvernig getur komist betur að því að taka þátt í því að brjóta upp þessar fjármagnarleiðir. Það þarf að greina það svolítið og taka boltan þar og fara í greiningar. Eyrún, einn af eigendunum. Styrkleikar fræðslumiðstöðvarna eru náttúrulega alveg gríðarlega margir, en ég hef tekið 3 hérna sem ég veist kannski skipta mestu máli. Það alveg gríðarlega mikið til á gögnum og þá ég að tala innfæddum námskortnar, fagbréfin og svo framvegis. Eyrún, myndirðu að halda hljóðunum alveg? Hann ekki bara slökkt á? Nei, ok. Já, og ég byrja bara nýtt. Nei, ok. Já, það var semst mikið til á gögnum. Það ótrúlega mikið magna, eða fjöldi af sérfræðingum sem hafa lagt sig í líma við að taka þátt í alls konar Evrópuverkefnum og fylgst mjög vel fullorðinsfræðslu í nágrannalöndunum okkar. Og svo þessi sameiginlegi gagnagrunnur, gögnin og utanumhaldi sem þar fer fram og haldið utanum, sem skiptir verulega líka miklu máli í allri vinnu varðandi til dæmis menntastefnu og hæfnistefnu. Viltu fá veikleikana líka? Já, þú verður að meta það. Já, ég var búin að skrifa 3 hluti líka í veikleikum og það er ekki formleg námslok í framhaldsfræðslunni. Framhaldsfræðslan er ekki viðurkennd sem 15. stoðin og vantar almenna þekkingu á kerfinu út í þjóðfélaginu. Það er líka hlutir okkar að efla og bæta úr því. Já, og þá velti því fyrir mér að hvaða marki komið þessum hugmyndum styrkleika og veikleika til þessar aðilar sem þið stjórnið, sko. Nú ætla ég að hafa þetta, þú mátt ekki svara þessu nú Eyrún, þetta er ósanngjarn spurning, en svo ætla ég að bjóða sem Ragnhildi og Berglindi Rós að kommentera á þetta eða annað og biðja svo Maj-Britt að ljúka þessu vegna þess að tíminn að hlaupa frá okkur. Ragnhildur, eitthvað sem þú vilti segja svona í? Já, ég ætla að reyna að vera stuttorð sem ekki styrkleiki, talað styrkleika, það er ekki styrkleiki minn, en ég tek svo sem bara undir það sem hefur komið fram. En það að sjálfsögðu styrkleiki fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins þessi nánu tengsl við aðila vinnumarkaðarins. Það skiptir að sjálfsögðu mjög miklu máli og sama hvað verður úr þessari, hver niðurstaðan verður úr þessari endurskoðun. Tökum sem dæmi bara græn umskipti og stafræn hæfni og annað sem við erum til dæmis að fara að hugsa inn í starfsmenntunina. Það skiptir svo miklu máli að við eigum þetta samtal við svo atvinnulífið og fulltrúa atvinnulífsins. Þannig ég myndi bara vilja bæta því við. Okay. Berglind Rós, viltu segja eitthvað núna svona örstutt í lokin? Já, bara örstutt í lokin. Já, af því að Maj-Britt ætlar að svo ljúka þessu. Já, ok. Já, þetta búið að vera mjög gaman að hlusta og ég tek undir bara með ykkur ekki síst þetta sem að Jakobína var að nefna hérna áðan með kynskipta vinnumarkaðinn. Þetta svona gott dæmi eitthvað sem að sko í rauninni samfélagslegt markmið en ekki beinlínis sko atvinnumarkaðurinn, hann blífur alveg og heldur áfram þrátt fyrir einhverja slíka kynjaskekki. Þetta eitthvað sem að við höfum sem svona víðtækara markmið og það kannski eitt af því sem að hefur komið upp að það mögulega ansi mikilvægt að við séum líka að vinna samfélagslegum markmiðum varðandi borgaravitund, varðandi sjálfbærni, varðandi kynskiptan vinnumarkað og svo framvegis sem að stjórnvöld bera kannski ekki síður ábyrgð á heldur en vinnumarkaðurinn. Og það auðvitað má segja, og náttúrulega líka gagnvart fólki sem ekki á vinnumarkaði, en eru samfélagsþegnar og eru í rauninni hafa alveg nákvæmlega sama rétt til þess að vera hér fullgildir meðlimir þó þau séu ekki með getu til þess að vera á vinnumarkaði. Það eru þessi atriði sem eru bara stóru götin
í okkar menntakerfi nám alla ævi. Þannig að þetta bara eitt af því sem við sem hópur stöndum frammi fyrir að kljást við og það rauninni ekkert bara í höndum framhaldsfræðslunnar að takast á við það. Heldur það miklu stærri hópur eins og við nefndum áðan. Kæra þakkir fyrir þetta, Maj-Britt. Þá þessi spurning, en svo almennt bara svona, þú hefur loka orðin. Ef ég loka orðin, já. Mikilega ábyrgð mín, nú, já. Bara styrkleikar. Ég átti ekki í neinu vandræðum með að finna styrkleika fræðslumiðstöðvarinnar. Þarna mikil fagleg þekking sem hefur áunnist á síðastliðnum 20 árum og mikil þekking og nýsköpun og þróun í verkfærum sem við höfum getað nýtt okkur á þessari vegferð. Það var gott að Eyrún komin á gögnin því að ég mjög ánægð með það hvernig vel hefur tekist til að halda utan gögn og af því að það skortir stundum á það hjá okkur Íslendingum að vera með gögn en þarna svo sannarlega ekki skortur á því og það mjög gott að geta byggt á því alls konar niðurstöður og tengingin við atvinnulífið, tengingin við aðila vinnumarkaðarins náttúrulega stærsti kosturinn að mínu mati. Það hefur verið ákaflega farsælt og ég get talað fyrir hönd allra eigenda fræðslumiðstöðvarinnar og verið mjög stolt af þeim árangri sem hefur náðst síðustu 20 ár og tölurnar sýna það að árangurinn hefur náðst. Mér langar ekkert að enda á veikleikunum en fjármögnunin og kannski að því að stjórnvöld hafa verið með okkur í liði. Núna ákveðin áskorun og ég finnst gott og ég sammála þegar tækifæri því að málaflokkurinn að dreifast á nokkra staði. Svo við þurfum bara að ná samtali af því að ég held að við séum öll í grunninn sammála í raun og veru mikilvægi málaflokksins. Þetta eiginlega, við þurfum bara að tala saman og finna farsælustu lausnina en mín sýn mjög skýr hvað það varðar og ég bara áfram fræðslumiðstöðin. Læslegt. Þá bara líka þessu þakka ykkur kærlega fyrir og flott innlegg og bara þá heldur þessi umræða síðan áfram, ekki sett. Takk. Þakka ykkur öllum kærlega fyrir þetta var mjög áhugaverð og mikilvægur umræða sem við þurfum klárlega að halda áfram. En nú komið að lokum en við ætlum fyrst að veita viðurkenningar til fyrirmyndar í námi fullorðinna og heyra eins frá þeim. Adanja hefur gefið vegleg verðlaun heyrnartól sýnist mér en Hildur Bettý Kristjánsdóttir framkvæmdastjóri Fræðslumiðstöðvarinnar mun afhenda þetta og upplýsa okkur hver fá þessu verðlaun. Gjörðu svo vel. Takk fyrir og mér langar að biðjast afsökunar hvað við erum orðin sein. Það ljóst að eins og við erum með mikla fagþekkingu þá þurfum við að fara á tímastjórnunarnámskeið. Við erum komin langt fram yfir en það komið á stóru stundinni að það að veita fyrirmyndum í námi fullorðinna viðurkenningu. Og þau sem hana hljóta, þau að fá hana fyrir bætta stöðu þá bæði á vinnumarkaði og í námi. Mér langar að byrja á að nefna hana Beata Pistula. Hún var tilnefnd að miðstöð símenntunar á Suðurnesjum og hún kemur hingað til Íslands fyrir rúmum 10 árum og flytur frá Póllandi með háskólamenntun í farteskinu. Hún tengir svo framhaldsfræðslunni og fer í leikskólasmiðju, íslensku, nám og svo í fagnámskeið fyrir starfsfólk í leikskóla og nú ætlar hún að segja sína sögu. Gjör svo vel. Til hamingju. Sæl, ég frá Póllandi. Verlæg ég námi í kennslufræði með áherslu á útikennslu. Ég að læra íslensku og geri mitt besta til þess. Ég fann leikskólasmiðjuna á netinu og skráði mig í námið. Þar lærði ég mikið íslenska í leikskóla, menntakerfið og starfið í skólum. Ég fer síðan á fagnámskeið fyrir starfsmenn leikskóla. Ég fór engin að få leikskóla til að læra það sem kennslu og takfat í daglegu starfi í leikskólanum.
Þessi námskeið voru með mikilli íslensku líka. Það var alltaf verið að verðlaga íslensku með áherslu á vinnu með börnum. Ég fékk vinnu á leikskóla í ágúst. Ég hlakka til að þroska meira í starfi og nota þess að vinna við það sem ég lærði og elska að gera. Takk ykkur kærlega fyrir allt kæra starfsfólk hjá MSS sem hjálpaði mér að ná árangri. Ég mjög skemmtilega hissa að þessari viðurkenningu. Takk þér kærlega fyrir. Svo tökum við mynd líka í lokin af öllum. Herðu, takk kærlega fyrir. Pétur Ellingsson, hann hérna í salnum og hann var tilnefndur af farskólanum. Hann fór úr sjómannskunni í Grunnmenntaskólann sem hann lauk og í framhaldinu fór hann í skipstjórnarskólann. Velkomin Pétur, gjörðu svo vel. Já, komið í sæl. Ég heiti Pétur og uppalinn í Vestmannaeyjum. Ég var svona frekar ódæll unglingur og losnaði fljótt upp úr skóla og gerðist bara svona vinnudýr. 2014 fór ég í raunfærnismat og ætlaði í skipstjórnarskóla sem ég hafði lengi langað til að fara og sótti ykkur 6 fög held ég. Keypti mér fartölvu og fór á sjó og ætlaði að meika námið. Það gekk nú ekki betur en það, ég komst aldrei inn á þessa innu. Þannig að ég bara gafst upp og bara borgaði þessa áfanga. En svo 2019 þá var ég fyrir því ekki ólarni, kannski bara til góðs, að allur líkaminn minn sagði bara stopp. Og ég svaf bara í svona 18 tíma sólarhring næstu mánuði. Ég ákvað bara þá að hætta á sjó og reyna að finna mér einhver þægilega vinnu í landi. En síðan var ég sendur í virk og þeir bentu mér á farskólann fyrir norðan. Og ég hélt að ég gæti ekkert lært. En það var tekið svo vel að móti mér og þegar ég var hálfnaður með grunnmenntina þá ákvað ég að sækja aftur þessi 6 áfanga í tækniskólanum og tók það bara með og síðan fór ég að vinna og hélt áfram og ætlaði að klára A-réttindi en nú á ég bara 4 fög eftir í B-réttindi þannig að ég segi bara klappa baki. Takk fyrir mig. Takk hérlega fyrir þetta, Pétur. Herri, þá það síðasti. Það hann Ómar Farúk Ómar? Já. Ahmed. Og hann var tilnefndur af Mými Símenntun. Hann var búinn að starfa í mörg ár sem stuðningsfulltrúi. Fer svo í raunfærnimat og í menntastofur og hann ætlar að segja okkur söguna sína hér í dag. Gjörðu svo vel. Komið sæl, ég heiti Ómar Farúk Ahmed og 24 ára gamall námsmaður, búsettur í Reykjavík. Framhaldsskólaferillinn minn byrjaði nokkuð brösulega en ég skráði mig í menntaskólann í Kópavogi árið 2015 þar sem að ég var frekar fljótur að missa áhuga en ég skipti svo yfir í fjölbrautaskólann í Breiðholti og sama sagan endurtók sig í raun og ég hætti í námi. Nú, ég fór að vinna
og fekk vinnu sem stuðningsfulltrúi í Ísaksskóla. Búinn að vera þar starfsmaður síðustu 7 ár ásamt öðrum hlutastörfum sem hefur reynst mér bara nokkuð vel. Það að vinna með börnum finnst mér mjög skemmtilegt og gríðarlega gefandi og fyrir ári síðan vaknaði þessi áhugi á að gerast kennari og þrátt fyrir að vera svona nokkurn veginn búinn að gefast upp á námi þá ákveði ég að skrá mig í fjarnám hjá Mými og fór með svolítið opinn huga bara í það. Nú, lotukerfi hjá Mými hendaði mér gríðarlega vel þar sem ég vinn mikið en ásamt náminu þá skráði ég mig í raunfærnimat tengt stuðningsfulltrúanum. Ég vissi ekki hvað raunfærnimat var en ég er gríðarlega þakklátur fyrir að hafa fengið að fara þá leið. Síðastliðið vor kláraði ég nám hjá Mými þar sem ég náði öllum áfangunum sem ég skráði mig í og í dag er ég að skrá mig í fjarnámshlaðborð hjá Keili þar sem ég ætla að klára það sem ég vantar upp á áður en ég fer í háskólanám. Ég vil bara þakka Mými fyrir og takk fyrir mig. Takk hérlega. Herðu, innilega til hamingju öll þrjú. Þið eruð fyrirmyndir annara og þið eru hvatning til okkar allra sem komum að framhaldsfræðslukerfinu. Og í rauninni kannski staðfestir það mikilvæga starf sem fer fram hjá okkar samstarfsaðilum. En ég vil nota tækifærið og þakka öllu starfsfólki FA fyrir góðan árangur, framsækni og sköpunarkraft. Til að takast stöðugt á við ný verkefni í samstarfi við ólíka hagaðila og fjölbreyttan hóp og svo eins og einn samstarfsaðila á vettvangi þá hefur hann ofta en ekki notað þetta orð, saman erum við sterkari. Takk. Heyrðu, þá erum svona bara lokið hjá okkur í dag. Ég vil þakka öllum sem hafa talað og ljáð okkur visku sína í dag. Ég tek allan heilmikið heim með mér. Ykkur sem hafa verið með okkur og einnig líka ykkur sem eru heima eða einhvers staðar í streymi og bara njótið í dagsins. Takk fyrir.